sa ua toi whaasanga tau mai. Anu ia oe, ua saala walanga, ai tu ue pe o si usoi awa e te wha amasinoi. Na, o matu o langa file mu, ele ahi maseisi e tolu masa, ilu sila whanga ai Yesu. Afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuula tusi lima tuula o ono I pape musemea. Tu salava po o sawo e mama e o pe o e o sei a ua ta atia I malai o fa atu sa o e I se laula au pula mana tu sa o sili male fa a maua lulunga ai amana o mia o e I mea manana o ai te ua badele ata tu si I oe masapai a ia e mana tua ia tau I o ulangona o ta ua e au I le tawon au I le whangata. Anu ia oe ua saala walanga, ai tu ue pe o si usoi awa e te wha amasinoi. Na, o matu o langa file mu, ele ahi maseisi e tolu masa, ilu sila whanga ai Yesu. Afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuula tusi lima tuula o ono I pape musemea. Se o me olanga wa kako iai, se o pu I me vai vai, ai le ngofo ale kangaka ma fawha pe whapea mai, si le lan whakakia o kako lava o le fia, wa ai au whasana launga maunau ku I ma fia. People talk crap about us, why? They think that I innocent, no crime, but no one knows you kill many souls. But reason why, if you are froze, I'm stone. Anu ia oe, ua saala walanga, ai tu ue pe o si usoi awa e te wha amasinoi. Na, o matu o langa file mu, ele ahi maseisi e tolu masa, ilu sila whanga ai Yesu. Afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuula tusi lima tuula o ono I pape musemea. Anu ia oe ua saala walanga, ai tu ue pe o si usoi awa e te wha amasinoi. Na, o matu o langa file mu, ele ahi maseisi e tolu masa, ilu sila whanga ai Yesu. Afai ua e mama ina mua I tongi o sauma tuula tusi lima tuula o ono I pape musemea. Tuula tusi lima tuula o ono I pape musemea. Tuula tusi lima
In this update, the Chinese embassies accused New Zealand's Security Intelligence Service of smears and slanders after it issued a warning about Chinese actors trying to access sensitive information. It says the claims groundless, conflates right and wrong, and ironically comes from Five Eyes, which it says has long been engaged in espionage. But Prime Minister Chris Luxon says it was a reminder people could be targeted. We expect all those people who have access to sensitive and restricted information to keep that to themselves and not be inadvertently revealing stuff. Luxon also says China's sanctions on 4 MPs who visited Taiwan are inappropriate and will be raised with Chinese officials. The Human Rights Commission's raising concern about an expansion to automated decision-making for social assistance. The Social Security Amendment Bill passed under urgency last week. The bill broadens the circumstances where the Ministry of Social Development can use automated decision-making for that. The Commission points to Australia, where a system called robo-debt was used to calculate and recover welfare debts. It was found to have led to significant harm, hardship and distress. Hopes the government's $62.5 million classroom package for South Island schools is enough to keep up with population growth. The budget investment will deliver 59 additional classrooms and upgrades at schools. It includes Darfield High School. Principal Andy England says the 6 extra rooms should get them through the next 5 years. Traditionally, things have been behind the growth, which results in uncomfortable, unacceptable learning conditions. We're becoming more active and gym injuries are on the rise. ACC received more than 67,000 new gym and fitness injury claims last year. That's a 47% increase over the last decade. And that is news. To sport, and Brumbies coach Stephen Larkham thinks their Super Rugby Pacific finals clash with the Hurricanes will be decided in the final moments. While the Hurricanes blew the Brumbies out of the water in their meeting earlier in the season, the Canberra side have knocked the Canes out in the finals 3 times over the past 4 years. With that in mind, Larkham's anticipating another close battle in tonight's clash. The game will come down to the last 5 minutes. Yeah, we just go about our game, keep chipping away. I don't think there's going to be a big fissure that we open up and score 4 or 5 tries in a row. It'll be a bit of tit for tat, and then, the nerve at the end of the game will be most important. Canterbury Rams head coach Quinn Clinton has joined the New Zealand Breakers as an assistant to head coach Gordon Herbert for the upcoming ABL. I'm Raylene Ramsey. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a whianga o le ka nesa o tutonga sā o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. You've got ambition, goals, things you want to build. We back you in making them real. With teaching that's hands-on and personal. And lecturers who know your name and push you to be your best. With support that understands your journey and backs your next step. A campus where your culture matters and where we stand with you. You bring the drive, we back you with everything you need to succeed. At Unitec, we back you. Apply now at unitec.ac.nz. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiwa malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tongawitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, I could go low. Now where you now? I could go low.
ua tulai mai le tātou teimi le wanti le was fulfitu minute o te aile tulai ono ma le tautua le radio Samoa fulima iwa tolu amo. Ia ma le tātou porkalame whaawau pēa i le nei fuivanga le afiafi lona so whareile. So lima le neo uni lua olu ono o tātou le mai le lofa mareanga le leo le atua. Te ina mailo tau soi fuamaruia le ngata fo i leo le mātou wala awale whaawawina tiu te whai le ngata fo i lea. Porkalame ia ma ngaluenga pe o na masani ei tātou e maise ia o nai whanau i te tonu o potu a onga mai le aso ngafua se ia pa ia lo naso Friday o vai aso te itas o le tātou le nama tā whai o i aso malawa mauti noa ia ave siau whanau le a onga ia ai le o le wha mata i le TV a whailau sa ve ui lau telefoni Oi lea watu taula le telo fe amngal wenga le tatu watu no wa ngoto atu le la le tamau le langi londa no fanga tu mau. Ia wa tatu wa aia fo le po liuli o fa penao na ufiti ai tatu ma mau ai fo isina malo longa mai le telo fe amngal wenga sa fe ngai ma le tatu watu no. Malo le usu malo le ngalue malo le finau malo le fia moe malo le fia ai mea umana e te langona ina ile teimi e te alu i te ngalue. Ai ua ta tia umawanga na yo au tafa. Mafua mai o lou tilo ma e mafaufau. Ile tau singo o siu ainga, o siu tō lua, o siu whanau laiti, whanau tō tele, whanau fio lolo, ta maiti umana e au fia i lau tau singa. A whapea o iai manisi ta maiti o sala lau solo i nisi atunu ia a whapea o maua oele malo ni usila lono winga ia e ke fiua ke usu e saua le si vaenga o lo tutongi a alu umai le vaenga le nai mafua mai ma lo si tele lo vae sa vali a o e ta la vau ia oi lea o le tātou whaftaina i le tua ina ua mai a whea mngaluenga le tātou atinu whaatano whantuai nei te mama na tina mātutua tua sina sino le tātou atinu o lo whapenao na ma ua le tātou porkalame i maota malawa malo le soifua maruia le mawhaina tua le tātou whaatanofa o whanofa porkalame e au na tatofia la tua i so se whanta whaiteulanga ia maso se antunuu maso se pitonu o lo mwhaio na e mau mai le tātou porkalame malo le soifua maruia ia malo fo ile fia ngai ma le whaiva o le tatalo la o tau le navala awina mai le tua ina ia whapena o na whaamalo sia o nganga o i la tau ia ua leilo loa wae lua kua inga leiloa le i kako leiloa i le lalolangi ma le leiloa i kokongu au le lok kokongu alau e ka le sia la e fusi ua kua i aso sa uma ai la leiloa inga alonga winga ia o le tātou whaaftaina i au na tutofia le tua i le lātou fo i matawhai o i le pule laa whaatasa i ma le fionga pa ia le tua Pantele mba pantele te mai te isamo ni ke whata lofa le pokalami ma o tau mano se fumuria e il manatu mawalunga lo anga le leile atu le to se fua mai se pokalami whaanga solo ia o le nei fo i vai aso a fionga i epkopo mo lantu fsosane mai se o lantu falitua whaapito le whata lofa ia i au na whaife au tā lai a mai se missionaro le tātua tunu o lo whapena na sala lau solo i so o sei tuo le nei lalolangi ia awale atua malona finangalo ia ma le tausia o polo inga le atua pe ona feta lai mai ela na fionga pa ia i o tau atu ia i nuu umalava ia ma fai la tau masoo ma papatiso ia ma tuu lau tuu ngala me pailunga ia susulu atu ai mai loa uma e ilato ai ua kuku ma ku i lano lo ngofo e lei ma sesi ma fai onga kilo mai tanto por calamela le na ne fo vanga la fifi ua tawa lunga le ngangana Samoa i le nei atu nuu i le so pe ona amatalia mai le aso saua i lava i le aso ngafua ia faatasi ai ma le nei aso whareile faatasi ai ia ma le whailonga ino le ono sifuru ma le whantau sanga talu ona tuto tasi le tātou malo Samoa lena wha mai aina por kalame masauninga i lona aso lulu ae wha wawa i pea ia le whailonga ina ma le wha manatuina o le ngangana Samoa ma tele alai tutonu a o onga ia ma tutonu kurisi o a onga le wha tino ino le vaenga lea ia pei ona iei tātou mela lea wha malo ina i whaia onga ia maise nei whanau a onga tusai malea o ina ia o whanau ilenga ngana Samoa tasi le kolisi mai Wellington o lo whapenao na o ina le ngana Samoa
ai matele lava fo I to tonu au kilani nei ia pe ona ia ile o inoa o le ngana Samoa mai le aso sana si mavai atu nei sa au fa longolongo ai a o fa pena ona fola ia pe la unga I le ia o lo tai yulu I le ngana Samoa ia e to tolu la lo mafana o Samoa matautia le lantu tula mai e ha o ina le ngana Samoa ia o le tolua mai le onga mawalunga Makoli High School ia pe ona topa I se tasio tama onga potini a onga fo ia Makoli I le ngana Samoa lona lua I le kolisi o Kelston ia le ko rewind nga ko lo ma fo le ia o le ai le kile I le au kile kiki ia o le ai ma ai lo ma fo ma kulanga fo le ile tulanga pe ona lau ngaina ia ma moli mai le sa mai vanga le na ai ole tau on vanga le tau ole tele wa onga o lo fa pe na o ina le ngana Samoa I tonu ia ole nei fu vai taimi ia tulanga na pe ona ile ngana Samoa I lava fu ina tato I le ngana Samoa le niva yaso ia ai masalo o esa ko ngialau is malauta io is the you for no money ile nei foi vai yaso ale nga usu fa solo ako Los futol minuto o teleono tanto por clave musica mulmana vanga luenga fa nga solo nei vanga la fifi timi ia no se etum boli etum ole tanto reporti mai lungo le tanto awala fai le molo sa Mama le alo, mawai ale ola yo. Ole talikon, mawai ale ola yo. Ole talikon, leta mama le alo, mawai ale ola yo. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile ola yo. Matenu fama lo faula, fama le akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa ba do ya feel my hallelujah, do ya feel my yes, do ya feel my hallelujah, oh do ya feel my yes, do ya feel my hallelujah, do ya feel my yes, oh ma tawatile la lolangi. Atu male fa maoni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile la langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega matago fie faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle Matago fie e faiva vega ole atua faiva vega he's a miracle working God he's a miracle working God
langi awina maila na polo ai awale tua Yerusalema seya emawale anganga paia na tolo faila nangaluenga le wanga watu mai fa manuyaga uwa sasa amai wa witila ile pana wale atua oena lulue ile fatwa tua taliane seya emoi ole talitonu mawe ya lola e baba ole talitonu leta mama lealo mawe ya lola e baba when the saints go marching in oh when the saints go marching in oh I want to be in that number oh when the saints go marching in pe anga solo le au paia pe anga solo le au paia utesi ai ilena solo pe anga solo le au paia utesi ai ilena solo pe anga solo le au paia utesi ai ilena solo pe anga solo le au paia Nai whawhiwhianga le nā mō tātou wala mwhoi le mana wangaluenga ma le taua lunga o Porkalame whanga solo ia mo le tātou ngangana Samoa le nei fwoi vaiaso ma le nei fwoi tausanga ia pe o nei le tātou Porkalame o le nei fwoi vanga le whiawhi a o le whanga solo ina tātou musika mo le mana wangaluenga se atu le tātou Porkalame ia po le ase reporti mo tātou i lunga la wala pe o nei ai ile nei fwoi a whiawhi lona aso wharoile Se reporti mo tātou lunga la wala nei fwoi vanga la whiawhi mana tua o le whaisina ma se o le wala lo to uru fwoi timu ngai nisio vanga o le le mu lunga la wala mo oe anga me le malava lele pe ona ia le nei fwoi ia whiawhi whaisi po local vanga na i lo wanga i le malava lele off mai amatou i manukau whanga solo tui fwoi i papa tau le ngata fwoi lea ia o le whaitu le nai o tahuhu le ngata fwoi lea i o tara Faisi po local vaenga le nai lungo la wale le nei fu vanga le fiafi tultilo atu nesi tu le manroa ile anga ia tu ita kanini fa pena fu papa kura vaenga le failo mai e always sai bisi le vaenga le na ile nei fo ia fiafi lo no winga failo atu ante oi fa le mulo sama man tu lo saunga le mu tanto moli manisi na vaenga e avi yelo fa momua lungo le tanto state highway tasi le mai ta want to faisi po local vaenga le na emo fa solo ato mai tanto mori po local vanga le na le ngata foi le south na motorway pe va pe na te lunga motorway si le nei vanga la fiafi fai le mulo sa o le tanto off family al ratu i nai i Matt Wellington whanga solo atu ai Silver Park le ngata foi le pin rose GI tulanga foi le na le failo mai faisi po local la wala i le nei vanga la fiafi fai le muelo sa le nei vanga la fiafi lungo le tanto motorways le nga ia tu fai tu le west pa fa pe naite poloka ai e tele i ulu tu tono le tanto tano Mayoro le ofle na Mayoro fa nga solo to block hospital le ngata fo titi rangi fa nga solo to ai i New Lynn Couston i Marklen Eden tasile nano fanga le failo mai faisi poloka o le nei vanga la fiafi i lungo le tanto wala lau papa fa nga solo to North Shore mar fai tu le na Beach Heaven le failo mai faisi poloka foi vanga le na le ngata foi le va ia foi le malo losio savidi le nei fiafi ona afia le sanga le mumo tanto ya fa manatu mo e fai le mulo sa le nei vanga la fiafi le ngata foi le off le oni hanga be fa pe na te malanga tu nai oni hanga tasile na vanga le fa ilo mai fai faisi poloka o le nei vanga la fiafi male tautua ale radio Samoa pe ona yai tulanga na wele tanto reporti lunga la wala mo o le nei fiafi mana tua fai le mulo sa ya le ngata foi le o le foi to ulu nei timunga ya ni te wa faina lau fainga malanga i lunga la wala ya au tele ni mai FM ngalowenga ale tanto tulu tula fono fa auro mo tanto mana tua lo sanga le mu tango ava mano si o te tango foi ulu le tanvale tango foi ulu le tanvale ya fa mormole lo please o te tango ile ava mano si le ngata foi le o sa fa tampula aina
ia ma le tātou mō liva i tātou kolosi ia ma vaenga pi ona masani ei tātou e te oti lau saunga le mū i lau whaau tauta. Reporti nambo tātou runga na wala o le nei fo vanga le fiafi mala tautua. Radio Samos Flima Eva Tolu Amolus Fuvalu Midu te Tanfitu. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sao te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fu mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta wha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga
ngā whiti ma Vanuatu. Morisi whamtalanga wala au le olua tasi 5 tolu whawha. Olua tasi 5 tolu whawha. Tanoa! Mawa el fapito al fale o fole tanoa. La el fanau. Eta I los furutala. Of tino ali imatama. Uata I los furutala. 5% to ese beltaola e tinama tamai tai. Air. Susuma ilo ile tasi 5 iwa one hanga mall one hanga. Pefa so tai mai ile lua tasi fitu tol fafa ono. Tanoa. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tongawitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atulu o fiti. Asia siane I le upenga tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tongawitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atulu o fiti. Asia siane I le upenga tawhailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Lewa tula mai le tatu temi le wati le leva la fiafi lus frumiduto na tale o le fitu. Ya, tale tu la fitu o le temi masani mo le toi fa salawino tatu tala mai Samoa. Ia pe ona fa fonga I le tao le valu le tao na le ngata fulu tu na sfuma le lua le woli. Taimi mun mo epe atali tu la fitu o le nei fo ia fiafi. Fatalo fatulungo le tanto por kalame bida stao silungo le tanto YouTube channel ma lo le sifu mruia. Fatalo fatu fo ia afwalo tamali I fotua ma lo sifu mruia fa tel fata simai. Se usa le va polo Pauli yoelu unga po sifu mruia usa fa tel fata simai. Sina leo ma lo sifu mruia lungo le tanto YouTube channel. Le ngata fo ia sa sali tulima sifu mruia fa tel fata simai. Tanoa itala lei a taua Samuelu soifu manuia tanoa I alofa atu whaftel fantasimai ile nei fubanga le fiafi le ngata fo lea tina ngā wang pa ngā masani o le tanto por kalami malo tina malo fo le ngā lulu le nei fuiva yaso vau liko yese tu solo ya soifu manuia alofa atu whaftel fantasimai ile nei fubanga le fiafi ma le tanto musika mo le manava o le ngaluenga. Suna e asa se e va anga ai. Toko so mau fi
Nai whaafianga mo tātou le nei a whiawhi whaatalo whantu se uso i a lawe na nai. Mano se fo uso whaaftail whaatasi mai whaafawina tāni alu. Ia le fo mau mali tātou por kalame le nei a whiawhi i o le whiawhi ai o le aso wharaile. Ia watu taulo le telo whi au mga luenga whaisina mano longa le ngata fo lea. Maua whaisina teimi whaapena o na whaisina ta whao i a lātou a. O le mea whaima whaaewa le mea waileva. Ki ngainga ki whainga luenga. Ya, kawanga isi kay make you relax. Solo minuto ta vitu.
se tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Mala aunole e se tatupu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o. Lua ono lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive, Manuka City. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. A fai ua mūlau pa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasan. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e fa ama umaua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. Avia maua sosa, omega ka, ianga lowi moa, omega ka, sabale tau mofie, omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne, omega ka. Malole kesi le omega ka. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilo fale leo maota malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be fa folau heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta imai ilo living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ilo finance, ele ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu selau, lima whaono, wha valu wha. O valu selau, lima whaono, wha valu wha. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toe anangata, le mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, lau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua lua lua, lima whavalu. O valu selau, lua lua lua, lima whavalu. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai bea i le Radio Samoa. Yeehaw! Lau tula mali tātou teimi le wanti le nia fiafi ono minute le tuto na tā leo le fitu, tān fitu. Ia o le teimi e tue whaasalau e tātou tala mai Samoa pia whapera misi mai atu oe ili le anso na leila. Whaatalo whantu se si lia tuinga mala mano le ngā lue. Malo fo le wha mano lo si fia amunga luenga o le nei fo i vai aso. I le waso wharaile le mea a. Whapsaanga ilo fo i a male upopo i a whaipo a fo i ngai fufuanga o le whai unga o le nei vanga le fiafi. Fai falele, au
falava o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātu wa sinu o tawalunga o le ngā ruenga o tala mai Samoa. Walongo ina neire mamalu o le tinu I Samoa e mātala manofo tā pena pena. I le whaono tūla I mai o ni tūlanga mā ale ale. Ono o tūlanga I suau u ma penisini maua. A wā au nanga masani o lo whao ngā iaia o loa manau mia. O lo lava sua uma penisini o lo iai mo le whao ngā ina peitai, o manatu le soa komiti fau tua le malo mo tā penanga. I teimi o ni whaavlawe whaafua se I mātu ia e tūla I mai. E tau longolongo le atunu ina ia iai ni tūlanga mā ale ale a fiai. Au nanga tau le maua sua uma penisini, ai o lo nofo si la fia e Samoa, vai ngai ao na nofo sau niuni iai. O le whelo inga le talo ina le soa komiti fau tua, ma le au ngānu lua le vasenga o tu stala, na whaelo ai e sui au nanga ese le malo e au fiai, ma le vaenga o ngā luenga ma pisi nisi tūma oti, fuafuanga mo le taliatu ni tūlanga ma ale tūlai mai. O le malo si anga tau e le tise wa sila e whaaso soa le lei, le au nanga mana o mia pe a whai e tūlai mai, se a fianga le tūlanga I suau uma penisini maua. E whapena fo I le loto I whale o le malo, I ana ngā luenga whaatino, ai mai se lava I le au nanga o le soifua malo loina, ma le mta ngā luenga o a onga. O le vaenga lua ia po le amper level ia le tūlanga lani moli lea ia ua tilo ai fo I le tātou komiti whaafoe ia po le tūlanga lea le precautionary. Ia masa iai fo ia se whaatanoanga le tātou komiti. E ui ina whapeona whaamautuina le sapalai ia o le swau o le taiminei ia ena tilo lava le tātou komiti I ana fuafuanga whaatati ia e tāpena pena ai. Manofo sau niuni ai se tātou atunu I se tūlanga I ono tūlai mai ai ia le tūlanga maale ale o swau o lo mawapea. O male vaenga lona tōru ia po le lano mōmūlea red level emergency disruption ma o le nei vaenga ia o le awhapea I lona declare the state of emergency. Tōru lava vaenga o le lanu mea mata, lanu moli, ma le lanu mumu. O le lanu mumu la awhapea wo tilo atu fo'i le tātou komiti whaafoe ia mo whalalave, whaafosein whalalave mātu ia wono tatau. O na awe se whautuanga I le tātou kabineta manu, mo seisi la sanga I lunga atu, ia o le tali atu fo'i le malo, le tūlanga ma ale lo ia le swau, ia o na whaapela, ia o na declare lo le state of emergency, ben masaniai, torus fuluaso declare le state of emergency, mai tele fo'i au nanga o le a whaapea na tāpunia. Ma o le au ngā fo'i na o le tātou whaatatanoanga le nei tai au, ia e tu ina atu ai fo'i, le tāpenanga o lo whaatina o taimi nei, ia I se tūlanga I ono tūlai mai pe a whapea ia watatau o na laasia e Samoa ia le red level alert ia po le tūlanga leo le lano mumu. O se whautuanga na tuina ato le tātou komiti whaafoe mo whalamlawe whaafoesei mo whalamlawe matu ia le kabineta malu. O le tūlanga leo o le amper alert, o le tūlanga leo precautionary, o le lano moli, o le taimi nei la mo Samoa ia o le lano moli, o lo whapea na whaafoe mo whaangaio iai ia tūlanga o ana ngaruenga whaatino. Le te whono lo soa komiti fau tua le malo mo tā penanga, ini whaavelawe whaafuasei mātu ia, o ia fo I leo le office city o le mta ngaruenga o puna oa whaale nātura, ma sio manga, le fionga le ala I Salanoa Francis Brown Reupena. I le whaalua o na whaata otolia I le ngase o le pei tūtasi o le tino, po le stroke, ma umi eise teimi le otoe asia si mai I Samoa. O le tuanai o le sfulfata usanga talu le malanga muni mai lo tātu o tanu, a le fionga ia whana na Jerome Cray, o se tamali I lawi lo tele le pese ma le taino o la auto musika. Wa avela na whaafitai I le taitai o le malo. Ono o le vala au lia e whaafiafia le porkalame o whaalinga o taleni musika, I lo tātou tuto tasi o mai atu nei. Wa toe malanga mai ai e whaali na taleni musika I a Samoa. O whaali e whaana na, o le tausanga fau e atoa I eile valu se fulu tausanga o lona soifua. O lona wha moe whaatasia I mo nalo, pe atu mau pelo na malosi,
O le ato e malanga mai le atunu e whai ai, sana whaafia tele, e sami e ia tausanga e tere ona soifua, pe atu sa malfina ngalo le matei sili. That all the songs that I do is about this country. It's about where I live. It's about where I walk around here down in Malifa, down here with my ukulele when all my cousins was Floyd, Roy went, and all these guys used to play music. Joe went, we used to play music down the road. Yeah, as a little kid. And that's where I started, and it never lost my mind, and said, you know, coming down here is a great thing ever in my life. Coming down here again. I've missed you guys for the last 14 years. Missing you coming back home. This is my home. This is where I belong. This is my music. I'm so glad that the Prime Minister brought me in. Thank you so much. Makes me so now my kids says, Papa, we gotta come back. There's no other place for us to go. This is the only place. We watched last night all the kids playing. It was amazing just to see the real Samoa used to be, you know, Iluma Mayorero, all of these kids. We just laughed at that. I've never had laughter like this. Isn't so beautiful? I love these people. I love you guys. That's why I saw these guys, my cousins over here. I love to see you guys. It's sad that Fuimano has died. It's my brother. Yeah, we all went to Manu Samoa. Remember the Manu Samoa? We all went to start making the whole world around that there's a thing called Samoa. But the only way was through rugby. Rugby and guys like me to play music. So we went all over Europe with your dad and played music over there, all over Europe. It is so great. And there's nothing wrong with us. We just wanted to make good for our country. O le whaatala noa ngā lea tamali I lau I loa le atunu o le musika, na ia wha iloa I tu stala, e le tu uala na tāleni e wha au pea, a e whato a tu ulava, pe a wala au mai le matai e tapuni lo na fufonga, ai alua tu loa. I le mai ai ona tu ina atu forasanga alo ia e langolango ai, mau I whina unga wha le tu la fono, I le tālo sanga le whaipule o whale ali li tasi, e pe ona sa iro le solulu, ma le stofi o le vai o sonei e whaamasino e totolu, o le whaamasinonga o tālo sanga pidi e le whaamasinonga mawalunga. O le ua tōru pō ngā luenga le whaamasinonga e tāli ai se aso, lata mai, e au mai ai se whaai unga. O se whaai unga e taunu I ai ia ilo ilonga, o le ailo ai le talia, ma le te ena, o le tālo sanga ua whaavai mau au tue lua, e au fiai le a whaina leo ai a te tau wha le whaavai, o le sui whaipule o whale ali di tasi, whaapea I le mau, ua pito tasi le whaatinonga o le ngā luenga le whaamasinonga, o whai ngā pālota na suesueina, le tangi tau pālota mai lea I tūmalo. O le ua mai alta amiusanga o le likirikiti wha Samoa o le tūto tasi, I le vaenga o awali I matama I tai, whaapea le ta amiusanga wha avao malo, sa tau sini o ai au kirikiti ali I mai melepone Australia, whaapea ma Hawaii. O le stofi le mai ai o porkalame o le sisi ngā fua I le solulu, na wha mai ai ma tufa iloa ma wha ilonga. O le au kirikiti o le aini usami mai le whanga, ua sola ma le siampini le vaenga o li. Ai ua siampini fo I le taamnusanga kirikiti lava wha Samoa, I le tūlanga wha vau ma lo. O le awa le tanifo le vau mai siri savai, o maua le tūlanga lua le vaenga lava o li, ma le tūlanga tolu o le fitu wao mai tia vea. I kirikiti ata mai tai ua siampini le awari o le vai mai tanu ngā manono, tūlanga lua teini o le papaloa mai veilele, ai tūlanga tolu teini o le lausalato mai mata utu le whanga. Na maua whaelonga tupe au umana tau sinio, e au fiai ma au kirikiti ua mautūlanga. E lima wa yaso o wha ngā solo tā longa, o le liki kirikiti wha Samoa o le tūto tasi. O whaeloa le whaia o ngā uru o le tātu au luka pitere le tanu, le fionga ia le malu tusi pisi, suafo le au whiriwhiria le tātou manu Samoa, mo le tāmilo sanga o le World Nations Cup, e whaia le masina fōu o lai. O se tāmilo sanga o le a tā alo ai le manu Samoa, ma au mai atunu e pei o Hong Kong, China, Georgia, ma Romania.
O le aso whā, o le aso sefulutasi, ma le aso sefuluvalu o iulai, e whai ai ia tā longa. O le tātou aula e tolu sefulu ma le lua ua wha e loa, o lo tā alo I kalapu ia tunu I whafo wha pe ai ma Samoa. O suafo le aufiri le manu Samoa, o Aki Se Yuli, Titi La Mostele, Jeff To'omanga Allen, Marco Fepuleai, Jared Adams, Manaaki Boyle Tiatia, Richie Asiata, Peter Anai Asu, Taiao Elia Po Maletime, Michael Curry, Samuel Slade, Benjamin Petaya Nini, Alamanda Motunga, Nico Jones, Miracle Failangi, Abraham Papali'i, Jacopo Mapu, Connor Tupai, Joel Lamb, Ereatara Enari, AJ Yalatimu, Rodney Yona, Peter Umanga Jensen, Faletoi Penny, D'Angelo Lewila, o Duncan Bayaawa, Vaafau Ese a Pelu Maliko, Tuna Tuitama, Lateral a Kiong, Warren Solomona, Taunu Niu Levaea, ma Elisabetta a Lofipo. O le fiafia le sfroi le Samoa le a whaanga solo ai le whaleta alo, o le Universitea o Samoa, se tasi o taa minusanga le taa longa whaipele, o le awhetau iei nisi o alo le atunu umanisi o li fusu, mai le atunu o fiti, ini panga whaapolo fesa. O ia fusu anga o se tasi o porkalame lautongi o le tuto tasi, o lo taula mua ai le te pena ina le whalaptonga o fusu anga, le ai taa ua le Independent Boxing Samoa po le IBS, I se whainga whapaanga, ma se tasi o alo tau ua le atunu le whaipele, le fionga whaumuina to ale tai David Tua. O panga whaapolo fesa, o le awhetau iai Giolando Taala o Samoa, ma saini Valati Ratu o Fiti I le panga o le Cruiserweight. O le li o Sali Wafi Ioane o Samoa, o le awhetau I maleli Fiti, o Eliseo Dagau Nivalu, I le panga o le Light Heavyweight. E valu isi panga wha o popo, o le afufu ai fo inisi o alo le atunu I le vaenga o lii, wha pēr matama tai. Maruia le wha ingo le vai aso le tātu o tano, seifu. Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso o alo I singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na I lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. O le nau am whaia na whaafonga le tātou tinu I le tui whaasala wino tātou tala mai Samoa. Ia, pei ona e whaafonga I le walu le ngata whailos furuma le lua I le woli. Ai mo oe le nasa misi mai te mina. Ia, whaamomo le wa e maua mai le tui awina tua tātou tala. Wala ma fo I le whaafonga o le nei fuia fiafi. Ma o le tawalunga fo le na o le newa yaso ma le nei yaso wharaile. Tātou tau pule I lola malmalo si mai le atua. Tātou tau lia le tau le walu li tai au le asunga fua le aso asau. O le ato e mawaisation o whapoponga, tātou tala o meolo te tupu I lau whanua o le tātou atinu. Mana ia. Tātou tala ni ia whiwhile whata au whalonga atu leua au mai unga o tātou talonga. Ia leua sila fia mua fo le tātou tinu iei unga o le tātou tunga vaapi o ne iai. Ai mata inga tele ia tātou talonga leua mata o na whailo mai le nea fia ma o le taurunga fo le nao ta longa pe ona ia fa longa ina o le ono sumar fatu sang o le tātou tinu. Ia, lewa ova ai tu iai lewa saulunga ia tātou tala mai Samoa. Ia, le sanupini ai o le au kirikiti a le ainiu sami. Ia, pe ona iai ia tamirsanga o kirikiti. Ia, pe ona iai le vaiaso na sei mawai atu nei. Ia lono winga sa su se mpini le ainiu sami ia maletani fo le vao mai siri le na mai ai ia wa sola ia
ai niu sami malison pini o nei fo i tausanga. Ia, le ngata fo i lea, o teine o le i a vai e le fau le tālonga. Ele i eise au a tamare i a vai, mai tangu nā manono, na o le au a tamaitai, mai lava i teimi, o le laki a o le a māloa i seisi au, i le au a le i a vai. E o mai le so, o lea lava e tu mau ia le saumpin. Ka ilo ine te wai seisi ta mirsanga sa le au sia ia le au a teine le i a vai, saumpini o le kiwkiti. Ia ai mō lava i teimi o ma le tebili nei, o lea lava e wha au au, le leite lo le au, lea langor kasi lo le au ai a vai mai tanunga manono, au a teine. Mau popo i o le au lea. Talu mai vai teimi ia sa whaafoe ai le whalitua ia vini. Ia o le whalitua sunga le whaafenga ia la le peteru. Ia manisio i lantu sa te mo whaia le au. E o mai la i lea so. O lea lava e ave a i le lei o le au. Le ngata foi la le au lea le ainiu sami. Ia le ngata wai ei foi le tatu au le ainiu sami nei. Io le masani ona awai ta milusanga al pinka. Al fa Samoa mori ia ma le tele o isi ta milusanga le whanga solo i le taimi o le Januari. Tau sanga umbalava. O lo iei foi le au lea le ainiu sami. Au se mea ua ese onga po. Onga po ngau kilo kua i le whaafea onga se umpinge le ainiu sami. So le maka ukia. Maka ukia. Ia, oise. O le langona fia. Ia ina ua mahea le tauti ngā sa ia halo whaiwatu ia tama whanau le fio anga le whanga ia manisi nu tutua oi. Ma le tausingi onga pe ona iai le kirkiti se e oa nisi ta alonga. Ar ka alonga nge ur kirkiki langa iai fo ia sao le ta alonga. Ia e iai lana i alom tama whanau le tātua tunu nei e le malamulama peitai. O le fia i le ta alonga. Wa matai foi ona lanto i lua le ta'alonga mo na tu la fono fatasi ai matapu o le ta'alonga. Ia pela o ne ele sempino ne tu sanga. Ai niu sami ia mai la fio anga o le fanga. Fatasi ai la male tulanga lua tani fol va pesa wa. Ia mai sili le motu tele sa la fai. Ia male sempini o le awa tama ita i lei a vai mai tanu ngā manono. Ia matulanga na pe ona iai. Tasi le sivaenga mana ia le wo whanunga tau mua matana tui whai ila le te mile nei. Kwele lopo nalwai ke misanga ka ile. Whai karkele lopo whanga solo pia kala pufuso le tanto tunu o Samoa. Ai, e lei loa po le mafu anga lea ua au mawai Samoa le alo leo le tanto mo tunu to le tai David tua. Ona o le wha mapopo ino o le wha anga tamo le fusu. Mana ia tele. Le lai whaalonga tuai ia alo whaanga solo na ia tātou fusu anga masalo por whaunga niwa ia sopea. Ia pe ona sau ia tātou tala tūlanga na ia tātou tālonga ia o loo whaanga solo mo le tātou tunu o Samoa. Ia uli masao ia tau mawhainga to le tai te vetua awa ia le foile le whaafeile le ino alo matama whanau le tātou tunu le tālonga o fusu anga. Ia pe ona iele niwa i teimi. Maanga ia le fusu le kupe ile maia e mawele kupe ia me le wakele kako o le wangiao so le fanga le wangiao so le fanga ia paunga le me mawanga le ka wale ai o kako ia male ai se kako me mawai e manga ia le kamale fia fusu punga ko kongo le maia ia ai lo fia fusu ai malo vale so le kaulanga ma lunga le social media wa ki nga ka linga ki nga maka e manga ia le fia fusu punga ko kongo le maia fusu nga ka e alo maka ka e koi maru au vai ala e mawa singa kala al mena kako o so o le fia le fia ia va ko fasa mai lungo Facebook le fia va ko ala bo fasa mai kaula ia eu mangi le ma se kupe mawai ma ia kamaia mawa le ile kala tatu talala na mai Samoa pe ole ile vanga la fia session na fapoponga ia ile tau le varu ile a songa fua. Sema le tatu proclame se venga le tatu talo le tau ngata i fale markalena o whainga whaiva reportia mana ofisa va ai tau i au kilani. Ile a sola vai e se furu ma leono tikeri lo na malulu
pe ona ye le tano le tau mo tatou se fulu ma le valu lona mafanafana palasi le timunga mo tatou mai lava fo'i le taiao nisi o vaenga ia a o lenei fo'i le afiafi pe ona palasi le timunga mo tatou i Aukilani ia fa'asolo atu i le aso a taiao tu mau pe lona malulu se fulu lona tikeri se fulu ma le iva lona mafanafana la fa'apena fo'i ona palasi le timunga nisi o vaenga o le tatou tenu se ia pa ia le aso sa ma le taiao le aso ngafua sa nisi o whainga malanga mo Samoa o lo fa'ilo mai palasi timunga mo Samoa iniso vaenga o le tatou tinu e lo ilonga lava ona yesi tulanga o le tala le leimo le tau o Samoa pitai na ititi lava sine taime mawesina masele e le tulanga o le timunga pe ona yai tele lava foi ina panasi le timunga mo le tatou tinu pe fa pe ona sa unisa whainga malanga mo le tatou tinu i le nei foi vanga o le afiafi fatasi foi man le fai ungo le vai aso Luas formal valu te kirilo na mafanfana ya lona madura we mo tatou le nei vanga le afiafi ile luas se formal tasi se male tatou talo tau se vainga ngata i falo tatou tinu kale na whainga whaiva Aukilani se fitu minute tas fulu taiao suar ngata i fale mo Aukilani mo mali atu tolu minute tas fulu ile poa na nei ole ngata i fale one hanga luas fultasi minute tali tula tasi le tau na po por vavea na po na pe mer ngata i fale luas fultolu minute tali tasi le wodi ana rila ya na sua mai ele ngata i fale mo one hanga mato nei manu kau valu minute tas formal lua ile taiao ya pole vavea na po na pe mer ngata i fale luas fultolu minute tas formal lua ile awodi ana rila sa to mo mali atuai ngata i fale o manu kau heta varu minute te as formalelua ya suar ngata i fale mo mali lusu tor minute te as formalelua ya bal no fanga muri wai pinch le fai do mai ile se furu fa minute te as formalelua ile awoli na suar ngata i fale mo mali tu po ananei lua se formal fa minute tale tasi ile vaveo fale tonu tulanga ngata i fale mo tatou le so fiololo taiao langi leile so sa aso nga fua mala suloa le failo mai langi leile tulanga ole ngata i fale mo tatou pe ona report mai ofisa va ai tau ia Kilani se va inga na le tano tau mar ngata i fale le tatou tenu report mai ofisa va ai tau ia Kilani fa nga solo ye yo fufuanga ole fai unga ole ne vai aso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua ami whanga le tai o atoa. A o i tai o le masina antoa, o le a ami le ngalu whātio o whanga mamao iuta. O le mafuanga le o le upu ami whanga le tai o atoa. E whaatusa i ai se tai au ua pa ia mamamalu. E whaatusa fo'i i se tautalanga ua maotua, whamalofi talai i lau tau wha. O lea ua ami whanga le tai o atoa, aua ua tala tua valu lau o le fō i le whitalenga. E whapea fo'i le tala, e mawhai o na whaao ngā i se mamalu a porto. Ai au tele i tautala i se upu, e au lava ina o whaatulou awa ua ami whanga le tai o atoa i le tala mai o ao ma le awhio mai. Manuia lau whaasau. Radio Samoa tasili mai batolu amo Radio Samoa tasili mai batolu amo
mua tasi, mua mua, fa. Malua lela mua tula imaya tatoa. Se imomoli leta la ile keriso. Malua lela mua tula imaya tatoa. Se imomoli leta la ile keriso. O le vi o le kolisi whaafai te aua malua, ia pi ona langina tu le puni ala waa,
Ile nei whanga le fiafia male tātou por kalame pi o na masani ele tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. E no tula male tātou teimi le wanti lua se fulu male iwa minute leo te ali tula fitu. Whaatalo whatu se oso ya se osi Sankaria Tamiano. Malo se fumanuia oso whaisi lewa tu tele tu vai kuia oi a. Alo vosa whamamo na manuia le nevanga la fiafi. E ale ngata fo le tina ngā wang whaatalo whatu a tira sa ene lungo le tātou YouTube channel. E ale ngata fo ilolo to telo i lato pera mau mali tātou por kalame. Ile nei fo vanga la fiafi se silia tu inga mala. Ya, mai lato umalawa pei ona mau mai le tātou por kalame ile nei fo i aso freile afatonu le tūlai fitu. Oh
Omana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata upu tau fe malanga inga. E awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo I eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala au le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O se talawhiawhia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima awhe tala. Pe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. A ta e ia whā moa. Ta e tutono le lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga le ai masi vaenga o mea ai maona lapisi. E wha ama umaua. Tā maki Turuki, all together, Auckland. Tasi limoi watu, amo. Lewa tula mai le tātou taimi le nei a whiawhi luas fultolo minuta na tāle o le whatalo whala o pepe ione tinonga ma lo le soifu manuia whaaftaile e whaatasi mai le nei fuwanga le whiawhi ma le tātou porkalame. Sio uso ia sio si sankaria tamiano ia le mafuta mai melepone ioi ia lo whatu uso whaaftaile whaatasi mai ia wala wafo le tautua a le Radio Samoa fulima I vetolu amo. Ne tātou whaasilsilanga a o le itaina le walu. Pasir silanga le nei vanga la fiafi awane ngalo saulo mingo le tuso le songa fatasi masau male lolo mingo le va filfili e mawai fa rupengo Samoa sifo tutuila mamanua onisio tala tu o Samoa wala nga upo le matafa yo ya le matai le faingo le fa lave e pe yo le fa poiponga maliu le o singo ainga fe sila fa ingo paolo si I fa alo fa la ngingo le kalesia ma le tele o le ngangana whaonolonga e fitu se fulu tā lalo na tau. Na le ofisa lava Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tasi lima I vatolu. Lua no lua tasi lima I vatolu pe tangai ane I le shop Radio Samoa.co.nz te whai mai esau oka o a tātou tusi na ia I le nei fo I vaitaimi. Malai malu whale a lili. Ta oto ia whaangalu le whati o pa ia sausaunga tā Samoa. Ua ta oto a o se ala o. Ai whaasino tonu le nei whaasaralaunga I alo matama whanau a malai malu whale a lili. O alala mapapa a au I au kilani. O le a whaia se tātou whiloa inga I le aso toa na isfumal tolua Iuni. Le itu lai tasi le wauli whaia le le tua tusi. Wha se furu male tasi Kerry Kill Drive Flatbush. Almaston Manukau. A fifio mai tātou swala upule, whaatasi lo tātou wha moe mo le tausanga whau, wha whetai o le taita I whono, male lau lau. E lo o yeise tātou telefoni o au mai ai, ai na o le tātou tuatusi lea fast fulu maritasi, Kerry Kill Drive, Flatbush Almaston I Manukau. Ia, pia whapea e te a ngai e le whono tanga le na, ia, a le fianga o malai malu I whale a lili, ele nei fo vaanga ole a fiafi. Le se tātou whaasilsilanga leo tenu mai le nei a fiafi. Ainga seu manu. I le awama le whaaloalo ua langa ai se manatu o le nei ainga.
o nofo mamatai ainga sa seu manu na taupuleina e whaatanuina i le aso masino Julai lua o luono ua whailo atu ua toloina le nei wha moe mo le masino te sema aso se furuma le iwa lua o luono tatu ainga uma o alala ni Usila Samoa Ausitalia maisia tunuu ua le oo nofo masawha i pei o na tala noina mo Julai ai ua tolo ina mo le masina pei o na ta ua ia te sema mo lo o tausi la fia whaafetai o lo sainia le nei whaasalaunga i le sao le ainga sa seu manu tina ia seu manu ana teni seu manu la faele seu manu Ioane wiki lifi Ioane tu sani seu manu vao sea a kiong ti a whaafetai a jong si a sione le tolu Ioane lei a taua fono ia ta whaonga whamuina pelesi seu manu wha wila ia ma ongo tia ta lusanga o loo sainia le tatu wha sila silanga le na luna winga wha whonga mai le ainga sa seu manu ua leo o le tatu wha moi ia po tatu sa wha isa tu e whaia Julai au lea ua tolo ia te sema ia pi ona ta ua le tatu wha silsilanga ile nei fo vanga ole a fiafi le paulana ne tatu fa silsilanga le wa tonu mai ta ule nei a fiafi se yo kaunga sa ilia ku vanga le pe isi sika ko fa silsilanga o yai ale ai ya manatuna al paulana ne tatu fa silsilanga ya le tonu mai ta ule nei a fiafi male tutua ale radio Samoa se furulima iva tolu amo ya male tatu proclame pe ona masan yai nisi vaenga te fia malamlama tile ne tatu fa asila silanga ia o ngalo ia te ona vala mai le luo no lua tasilima i vatolu luo no lua tasilima i vatolu ia male tatu proclame pe ona masani ai tatu fa asila silanga male tutua le radio Samoa se furulima i vatolu amo e tatu tuinga le fanga solo ile aswa tayau o ngalo ia te tatu tuinga le fanga solo ile aswa tayau le la tanga ta watia te ole tuatu si aya nga ia so se kwa nga ku ia mo wai o alu fesiria savia malvaenga ia anga mo wai lo ku o tuatu so le ivas fuluma leono pena drive mangele ivas fuluma leono pena drive mangele a matele afole iva ile tau se ia pa ile tu la lua ile woli fast fulima ia te usanga fai lo kui ongo sulima te usanga fai lo kui ia fatasi malfana mo tupulanga talvau anga ia ina ia mo sautui mo pupui o fulu au ia tatu le nei fui vai te wol marulu se forma valu minuto Natalia ole valu Sulu ane lo
Selo ko elti le mna sa sui le ngai au mai le sa Oi la spele e sa se ta faso soina o si ne tu si bala wina U tumlo atoi ni bo si ba rock and roll I will go there oil le papio 12 for le wasi say no o elti le mna sa sui le ngai au mai le sa Samoa monyo sibo le malama solo inu itu malama Ao mai le tu sa fa sa fam tla bea Oi que se voi la oile cha cha Toel foi le wasi se lo o elti le mna sa sui le ngai au mai le sa Samoa toi fi fitele wasi a wall fat someone le o se oli Maya es if my be was if my say to I told my lower for finish 12 for le wasi se lo o elti le mna sa sui le ngai au mai le sa Fana we o matato malolo atultima e alu e papio Asa we fi ai e ototo ai na sei balat mai sei o tu italiano Toel foi le wasi se lo o elti le mna sab sui le ngai au mai le sa Fatali, say you will on sixty fatali. Attain a low mass, you might have passing with the fail, they were telling Langi. 12 for Lewosi, say long ago empty, Lemonade is absolutely on my ears. Ole penino tia fau manisi na fatunga mo tatou le nei vanga la fiafi. Te valu minuto le tona ta le o le valu. Ya ta le valu ona fatasi mai fo ile ona itina mo le tatou por kalame pe ona masani e tatou. E ya fiafi o so farelo vai ya so te tasi. Ya ole tulanga pe ona ile tatou por kalame so soani mo oe. I mafatianga o le tino lo o fea ngai matatou. Ya wal me moni lava ia e. Le ia se si tu mau peso na malosi e ia lava taimi a fia i tātou i ngase o le tino a meise lava fo vai taimi le nei o le tau malulu ia ai o lo ia le tātou au ngā lulu e whapenana so swani atu mo oe ia mo se te talo ia o le wha malolonga pe atale tu le vatu
my darling, usile whaafofonga. I say o tala noa I o momoonga. E le tio a tala Solomona. E peo le oti o le malosi o le alofa. Ia avea laua fionga. Ma baila awonga I lo une yola. Ua avea lava oe. Ma tumo lo fa moe moe. Le foma io le tamanu salu pepe. La foia I fogava a tele. Kalue oe mole malo meleke. Ai o pasanga I le fe au lau tele. O le tulafono a leke o meteri. To ese le tutusa e le tutusa. A fai e to ese atu fai mai e le tutusa. E sili la o na fa a uma. O ata upu e ole amasua. Ai o te fa atali pea I se fua. O te popole pea o mana tua. Leina na sunga seisi atu pua. Pei oe ole ula e se tua. E tale tupa e fai o lona lua. Awe I tae manu amao. Ile ngaluna o na faafua. Malanga na luto atasi. Na luti ya ipe au ole sami. Toe tayane ipe au wala. Mai wa musule te ine tau sala. Fa amoe moe nga wale awala. Elele se a elamale tio tala. Ele fai so uloto. Ai tulo fina ngalo. Wamali e lau fa alo alo. O ita o siunga pepe. E lolo lava I le angi a le matangi. Ai o te pese pea ma o fai loa. Le o se tupu po se li I mauoa. E le o ita foia se tangata poto. Po se aloa ni Samoa. A o ita nei lava. O si tangata noa. Wa uma fo I ona e loa. Tio taloto wa malie. Toi fua teine o meleke. Ole a fo I siali ini usila. E mama ole fasalele. Ua malie lau fa alo alo. Ole a fo I siali ia o a o. Tau fai sa ili. Ma fa atali tali pea I se aso. Aeta tau fai sa ili. Ma fa atali tali pea I se aso. Si fonga mantango fiele na la fai pese le RSA ya badisi na fatunga mo tatou le nei vanga la fiafi ma le tautua al radio Samoa se fulima iva tolu a mo. Ya banatu le wa to ai tau nu mai nei tina mo le tatou Port Kalame. A ole ia matalia le tatou Port Kalame. Mawhaiona mawalo wa vanua pia e vala au mai le tatou laina. Tolu fitu fitu ta silima iva tolu. Tolu fitu fitu ta silima iva tolu. Ya ole laina le nalo avanua mo oe. Ile nei fwoi vanga le fiafi.
i lungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Ia vaenga fule na a whapia na te pisi ai wawela omi ia e mawhaiona e a whailo mai e tau ai pasi atu nei tina ia mole tātou porkalame le nei vanga o le fiafi ma le tautua. Me le usimai e whafonga le foto ai tanu mai salo me mitso moe ia le ngata foilo le tina ia tālu sanga sa iuli puli tiu atoa. Pastor Tuloto mata iwa me sipati mo le tātou porkalame ia o le tatalo mo o e usimai e whafonga.
Whaatalo whaatu Samoa. Lau whaafofonga anga le nei fiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. Whaamalo i o tātou tamā ma tina mātutua. Malo le soifua manuia. Whaamalo atu i au auna. Ale atua i so se e kale sia. Whaatalo whaatu. Whaatalo whaatu i le pa ia ma le lautele o le atu nu. Vi ia le atua i le soifua ma le ola. Lo o mawai i tātou. Ai tātou o atu i le nei taimi i le atua. Tātou sa ili pea. I ona manuia e ala ia na fionga. Ia e maise le whao ngā ina o i mātou e tatalo mo i tātou uma. O sa lo me miti o moele nei. Talo fa ia o tarasanga se iuli politi o ato. Masa iwa turoto le au misi pasi. Masa whao poponga o la tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Ameni. Alleluia. Yehova ua maualunga lava maloloto. Lawa fionga. Mātou te mana o mia lava. Lawa fio mai. O lawa fionga ngapa ia. E wha mamaluina. Ma wha mamanaina mātou au nanga. Mātou te whaelo atu. Ia mana onga. O loto o manganga o utangata. Ia mātou te talo maolenga. Awa, olo o e manatu mai. Awa, ele ole fita, ele ole malosi. A ole mana ole anganga pa ia. Fai mai foi le pere fa fai po sumalua. Awa olo o ola la upu. Olo matuanga lu e foi. Olo o sili foi. Ona fa tau ma ai I pelu uma e tau fai ma ai ona I tu. Fai mai o loo vai ina fo I o lava ele vai ese ina o le loto ma le anganga. O ngā iwi fo I ma ano o le tino. O loo wha masino fo I manatu. Ma whiriwhilinga o le loto. Ele lilo fo I se mea na whaia I ona luma. A ua whaalia fua uma ua alia li mai. I lana sila whanga. Tātou te taua tua I a te ia. O a tātou a mio. Alleluia. Pai mai le e peru I tolu whai po suma fitu se o suma le iwa. Ia mau ke riso I o tātou loto. E ala I le whaatuatua. Ma ia maua. Ma whaavai nai I tātou I le alofa. Ina ia o tātou I loa le umi. Le loloto. Le lautele o le alofa o ke riso. E sili na I lo le poto. Tama ia whaamole wha au mai I au auna. Tama I tai. Le tamaita ia Salome Mito, moe ia mai se fo tuloto misbasi. Ia ai mai se le atua o lau au auna, o lo o whaia le whaasala launga, po o le siufofonga o lau a fio lunga o le neia la leo. Ia ai mai se fo I mātou te tuina atu lava I o luma le ali ima le tamaita I pule. O le neia la leo. Pastor Louis and Anne Bonifacio mana tu fo I Julia malana tapua inga so se me o lo tapua I mai ai. Ia ai mai se fo so sunga I whawhenga inga o lo fa penana fa fonga. Ia matapua ila matu o nanga. Ia sia matu e kalesia Emmanuel fo ia vi ia lava la o se o le atu tama. Le alo male nganga pa ia o le vala awe ala le suapo Yesu. Amen. Amen. Tai sanga. O se tātou whaamalosi le neia fiafi. O le a maua mai lele tusi a Paulo I le e kālesia I Filipi ma tā upo E tonu. Whai upo o le a whaitawina e tū loto. Ia masina whaamalosi e watu ia ma o masanga. Loto. Alleluia. Le o whaitawina mai le fitu se o mai le suma lua. Ai pe tai o mea uma sao ngai a te au. Ua uma natu ua lea ngai a mea ona o keriso. O le nei foi e moni lava o lo uma natu ua lea ngā mea uma lava ona o le sili ese o le poto o la Yesu keriso. Le lii ona o ia ua o whaalea ngā ina mea uma ma o manatu o ota lava ia mea ina ia o maua keriso ia maua fo ia ua ia te ia. E le ia te au sa ua miotonu
na i le tulafono ai peitai na o lea o loo i le faatuatua iā keriso o le ami o tonu lea mai le atua i le faatuatua ina ia au iloa o ia ma le mana o lona toe tu mai ma ia faatasi au i ona tingā ona ua faatuuina au ia te ia i lona maliu pe mawhai lava ia te au ona o atu i le toe tu mai o e uaoti. Pai pasunu ia sutolu sutolu e le peise i ua o maua nei po ua o atu atoa o na lei ai o te tausi atu pea pe mawhai ona o maua o le mea ua maua ai au e keriso Iesu le au soe o te le manatu ua o maua a o le mea tasi o te whaia o te whaangalo i mea ua tuanai o te mamoe puna ua ai ai foi i mea o lumanai whamania mai le tua i lana whiongpaia ia le atua o se manatu na o mai a o tau mawhai e tāpena ma whaalangolango i le anganga pa ia o lo tātou o langa whaafowina i a kerisa ia ai longa o ai sesi e maua paulo pe atu i ai a o nai manatu na o mai o le e whaapea mai le whionga le te au soe o te le manatu ua o maua o la paulo lea a o le mea e tasi o te whaia o te whaangalo i mea ua tuanai o te momo e puno wai foi i mea o lumanai o le o langa o avea kerisi o mau tātou whaola amene pe o lata o le winga le nao lau tala ma fau le whanaunga Israelu i le taimi o le polonga o finangalo nei le atua o whaafonga le atua wa uma le taimi ai kupito ua mana o nei e ave ese mai ua wala au nei o ese mai ia se tala umi e nai ai o le wala au le ale atua ina ia tu ua ai kupito o le mea na polonga ai na finangalo o ia o atu i se mea fou ua ia tapena ina mo i latou o se mea sili atu Amene. Na fina ngalo le atua i so lātou amatanga fou. Ai le whaingo fie le mea lea o le amatanga fou. Ai se a wālai o le tino o lava lea e tasi. O lo o iai o le mafau fau o le mea sili le nao na whaingata. Le mea le polonga. Ta te mana tua e wawela utala. E mana tua. I le taimi na talia ai ke riso e le ifa apea na maua lo ke riso i ila uma mea o se o langa. Le ai. O le tau ma whainga na alu ai na lu ngā la lo. O le winga. O le winga e whaasino ana ia Paulo mana upu. Ia whai mai le kalatia e. Whai mai Paulo le kalatia e lua whai upu e lua se furu. Whaasata roi lua whai upu e lua se furu. O whaasata roina. Whaatasi i maa ua ma ke riso. Ai o te leto e ola au. A o ke riso o lo ola i te tonu ia te au. O le ola foi o te ola i nei le tino. O te ola i lava i le whaatua. I le alo o le atua. O le na alofa mai ia te au. Ma fua ina mai o ia e ia. Mai o ia e ia. E whai mo pi o le winga le na. O ai sesi e tutusa. O ai sesi e tutusa ma paulo pe atu lata o ta mawhauwhaunga. O nailo loto lau. Nailo loto lau malama i le mata upu o lo o mātou. Tau mawhai atu ai nei. Au le winga o le tala. O la tātou mafutanga vāvala lata ma le atua. E fatu mai la i se olanga fōua o maua. O utatalo pea. O unau iai, o mawhai ona o anapongi. O mawhai ona o tala noa i mea na whaia i le atua ia te au. I se tangata. Peo le winga na ole. O na i mea whaape na e tu atu. Nā tau te sila fia le tau mawhai atu. I le nei mea i le awhiawhi. Uma ave ia sanga i whamaisana tala. Ai ole mafutanga vāvala lata me le tua. Ole mea sili le nā. Lea i te loa atu le whaamalosi. Lea i te tatalo ai. Lea te tatalo ai e wha moe lau e kālesia ia oe lea te tatalo. Sanga lea i loa pe nātu loto. Tātou umai o ia sau e wha moe le a inga lai tatalo mai daddy mo tātou ole winga le nao lau tala. Ai ole anone i te ua umisia. Le fai mai ai Paulo ua whaasata roina. O mea uma au tuai. O lau a venga no sau maa le amatanga ia ke visa. E fai sina mamafa. Ia e le whaapea na uma ai na maa umai. A wā e ese o le aso malona. Sanga, fai ai sau. Fai tala e pi o sinau whaatatu le na. Ai tua ti a sanga na te. Wha umaina.
O le o le o langa le mana o Yesu tātou te ola ai. Thank you, Ua o le mea le na tai a ia Yesu Paulo. Amen. Ina ia ave ese le o langa tuai. Pai mai loa ia Paulo. Ia. Na o fetala ia tu Yesu. Paulo, ai sa le mea ua sa wā mai ata. Ma kanga ka sa wā, kanga ka sa ia i le ama kanga sa ola ai Paulo. Wow. Thank you, Lord. Praise God. Ia, mana tai ai ma kusanga nga pungi ai le o langa o Paulo kolu au. I le Paulo yuli. Ia. Yeah, you got it. Hallelujah. Yeah. Ia fa mai loa Paulo. Ia e fai atu fo le tamaloa le na sau e alu. E fa mai oi le ai o na ngā kamaloa o le makua le anga ia. Ia e fa mai alu langa o filifilia o ia. Amen. O le mea lea, ai e le filifili ngā le atua le tangata. Ai li liu. Ma fo i atu i le atua. E matua wha ngaina. Le la fa me tamaloa. E le o koe ola Paulo. Wow. O ke riso ola i to tonu ia te hau. Aleluia. Nona winga o le o langa fou. Wa tatou iei le bai tau. Wa whaasala lau so o mai. Wa lata le to e fio mai o le ali. O le o langa. E le o se o langa tuai. O le o langa fou. Pai mai loa Paulo ia o le a o wa. O le a o puapua ngā kia. Po a lava me o mai ia tau. Ia o le a o alu lava. O le au nā ke riso. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Ia, o se langona nā. Thank you, Lord. Thank you, Sanga. E ka te mana o fo ita ia o ta ola i se o langa whapena. I le o se o langa le lei fo, i le o langa na ola ai ola whamawalunga. Hallelujah. Ai, ina ua maua ke riso. Ia, whai mai uma vai mea tuai. Ua wha fowina mea uma. Hallelujah. Ole manga, ia le kako kusi whai tau ina polopola ina mai le nei a fiafi. Hallelujah. Olo wha manatu mai pea. Le o langa le lei. O langa fou. O langa manuia. Awa ata fōfoi ai. O se o langa fou, o le o langa manuia, le ngua mawai mea tuai. O mawai le o langa tuai sa ola Paulo. Ai ola i se o langa fou. Awa o le o ia ke riso. O le tangata fou ia. Ua mawai mea tuai. Ua faa fou ina mea uma. Aleluia. Aftai sanga. Ia o sa matu wha malo, sile nā wha malo. Ia ai o lea o ta tala tātou laina. Tolu fitu ta silima iwa. Tolu wala au mai tātou tala noa. Pātou ti ta talo mo outou. Ia po whea e anga i aile. Le anganga o le atua le nei a fiafi. Tolu fitu ta silima iwa tolu. O lele wa iaile tātou kō loto. Whatalo whātu i leo leina sau no mai. Whatalo whātu i leo leina sau no mai. Soi fu munguia. Ia. Pe umau. Ka lova lome. Ia. Ka lova. Ka lova ulungia. Ulungia. Te wo galo ko ngore whakari umi sa more more. Ia ele ata inga. Ia. Ia o manga o ngā māsangi lava al ko inga. Ka tanga ma ko pinga ia kuloko. Ia. Ka te kai u ka ko koi se iro ai ho Ia le ia atua. fi ia le re. Ia o ka vai lava ma o ka maka ma lo ka kua. Ia ai sia ka pangau fo. Murianga o loi la loi ka lai skeke. Ia koe o ma ua masala sem. Monika makwesti. O uma ngā ruenga ma o ngā whangau ngi vai atu. Ka se kai i le kua. Hallelujah. Ia ai mai se le lau kele o whangau me o lo ngongo pai. Ia whapenga o ngā o akui ei o kou. Ka sanga ringi a fiafi. Ia ele ngaka voi leo si o kua pinge. Ia ake le whalimai. Pangia kalo o kou ki ngā. Ia maleuso ia maka o mewe. Papenga o ngā paiakur kalo o kou ki ngā. Mawai pe leuso. Ingi vai kau o le malulu. Ia o le kalaku lea wha mole mole. Malo lungia, malo le soifua. Malo soifua lungia o whafonga i lo si.
I lo siufonga. Wa e whaafonga le upu i nei afi Aleluia. Wo mai ala le fai upu le suma tolu. Mai le auso e. O te le manatu o maua. A le mea tasi. O te whaia. O te whangalo i mea ua tuana e. O te mamo e puno wai ai. I mea o mana. O loo tautala Paulo ia te oi maa o nei afiafi. O loo whamalosi. I le tātou savalinga e le whaingofie. E whaingatā le tātou savalinga. Tama. Ia lena wa mai ai le fetalai ngai Yesu Keriso ile aleluia ile evangelia Ioane suma 5 fai upu e fitu fai mai fai tu mau ia te a tu mau fo ia upu ia to o mea umalava to te mana na o ai to te ole mai ai ona o fai ale mo to a wai vi ia lo te mai le nei mea pe au to fu te mai ta to te talo lo ma to te mai o ile langi ia pa ia lava lo suafa ia o mai lo malo sa mai tu ina atu le tamai a ulungia la fa malo longa i lona tino a to sa mapa i atu pa iane o fa malo lo ia te ia aleluia o fa lava malo lo ai lona tino na vai ona mata lona tino a to ele ai se me lilo i la usila fanga mato te bala au le mana fa malo lo la wa fio pa ia tu ia te ia tu ina atu fo ona tu fa fine aleluia ake fa le mai le ngata i lea uli anga i Samoa aleluia ia lo fa malo longa ia te ila solo ma to tama wa festa lai o fa lava malo lo ai tu ina tu ai foi aleluia ia muli anga lo fainga luenga i Christchurch le tua festa lai la wa fio a lefa o meka o me ai lo wa fine e ai sm fainga ta mama lutia o ia me o ia nga luenga ia fa manuia fo ia salama le fa nau fa manuia ia onga fa manuia i nga luenga fa nau fa manuia le fa nau uma lava tama le sm lilo i lau silfanga wa e festa lai a faito te ole mai se me lo ngoa o te faia la vai le suafa Yesu amen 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 fafitai urugia ia o to politua ia tau na lo fale tua tai mi fo o le atu wa marfua lo fangia runga o wala ko tau nuina ile manuia pe wa i fa na mai nga sai lava i ai pero na lo foi so se mea ia o le tala tu le al tuina lava ia tele lava nei ia tele urugia le afiafi so i foi o el taba tu ngade fa so i fua hallelujah ia faatalo fatu tatu blaulo e lunga le laina na ni mama se fo mania ya auto fionga fatua e foi fasa so sunga ya sau talo fa Paulo ia talo fa lava le sua malo ye Keriso ia to pa ia mo to malu ia malo le tawata i malo fo le pale ia to fionga ia mana o masani lava fa mole na tuia a uma se lua ma sia ma fanau ma fanau na foi chama tu e calisia e me se foi tu fa fine lo fa mai ani loa ma ema si me yo ma tu kasen suma na foi le sunga le fa finga malo malo ya fa so fa tu ya uni mana mia sanga fa mole foi fa tu ya sulu na ya vainga mole lava o to fionga na ia ma o tal tonu lava male hallelujah la o to vai ele fai un fangalo praise God hallelujah thank you God hallelujah Paulo oi Jesus e te loa oi e la mona foi le fia o mato loto oi hallelujah ona o se tamama te telango na ina ele se tamama tua. Ai se tama e nau se tama e taulongolongo se tama e fo se loto e alofa ele alofa na olona inga e alofa foi. Pasolo atua se o lava ile kalasia salamo se lautos from reiva o fa mai. Love that. Wa e si la fia o malava wa e si o mai i o mato. Manatu a toa mau wa e si o mai i o tua a toa mau luma amene waiva
Wa e whaafonga mai. Yes, hallelujah. Ia le atua. Ele o whapupu le si o le atua. Amene. Whai mai wa e si o mai o tua a toa mo uluma wa e whae e mai fo I lo au I lunga I a te au. Ona fiua ia, amene. Si o. Yes, Lord. Yes. I luma a toa matua. Koe whae e fo I au I lunga. Hallelujah. O lona au. Aleluia. Pai mai la, o le poto lea, e sili ona whainga tai a te au. Ua maua lunga o te le mawhaia. Amene. E ata tau mawhau whau ia, se vanga ngā se whau unga fo e poni. Nea maua lunga wa whai. Inga whae e lea oni, au nisi lunga. Aleluia. Aleluia. O lea tua lea. Yeah. O le ola, o le malosi. Thank you, Father. Lea wa whae e ona a au. I lunga o lo manaonga. Oh, praise God. Ala le ai whai mai o le poto lea e sili ona whaingata ia te au. Whai mai ua maua lunga. Aleluia. Aleluia. O wha mau lalo ai lea lo loto whai mai o te le mawhaia. O mea te le mawhaia. O mea nai mawhaia e le atua. Aleluia, o sana. Whai mai o te alu e ai whea ai loa nganga. O te sola e ai whea ai olu. Aleluia. Pai, ele mawhaionga e sola i o ngaluma. Whai mai a whai o te alua e le langi o iai lava oi. A whai o te fofola so moe ngai se oli e iai lava oi. A whai e whai a moa au apa au o le tae au. Ma o nofo i turu inga o le sami. E tai mai I a te au. I lea lava mea. Aleluia. Ai te ilo oi. E le e kuria kua se kai mai oi. Ai whai mai tala tu spaia. E tai mai I a te oi lea lava mea. E ai. E ona a au. Ia le tua. Aleluia. O le matau tia lea o le atua. E le sila le atua se vanga na le tupu po se. Alo ali I po se. Tangata maua lunga. Ai ba ai I le alofa langa o oe maa umai tātou uma. Na whaia e le atua. Amene. O le mea la lea, e alofa le atua e lana tangata no whai. Hallelujah. Hai mai e tai mai I a tau I lea lava mea. E loa au, whai mai e tā ofi mau fo I a tau. I lo a au tau matau. Ai tu sila fio o ina le au tau matau o le atua. O Yesu ke riso. Amene. Oh, hallelujah. Ia lo mātou te māwha I e whaftai tele lava. E le tele ne mātou te talo I whai wala wala upu le ata mā. Laua fionga mamana I whai atu ma le mana. Hallelujah. Ia whapenana pa I atu ia I lātou uma lava. O e na tā ua mai I le atua I lona mana onga. Whaftai ona o lona I etau longolongo. Bi ia lau fio le ka le sea. Tamā whai te au, o ta māma tina o lona ainga. O I la ua male whanau, lo mātou watua, e te le mativa e se mele le I tas. Amen, ia e whaatamau ainga ina ia I la ua. I le tamau ainga mai le langi. O mātou loa la talo to e fio mai isi. Whaafitai tele ala mātou te talo lea. Amen. Amene, amene, Paulo. Ai tele lava I le ava tele ma le whaalo alo. Aleluia. Whaalo atu I le nganga wha. Tele lava ia o tō pionga whaitua. Alo atu le tua I pēla na whaunga mana. Amen. Glory to God. Whaunga ia tō tō whaitua o ve lava o tō masiva ai o le tua. Aleluia. Ore le taitasi a wale taulongolongo ina. Le whaale o ino le anga le lei o le tua. Amen. Tama. O le fisoasoani ia le mana onga lo ma. Ia mole tuele nganga whaakai. Tai lava. Ia. Ia manu te leina le nei a fia. Tai lava Paulo. Wai maota malawa. Ia tai fine ua le nganga o le tua. Ia whailoa I manuia maainga mwhanau. Ia mawalunga inga fo I le tua. Whaakai tele mora ua manoa. Ia. Ia soifua ia Paulo manuia. Soifua. Amen. Tolu fitu te silima iwa tolu malo. Malo te talo malo. Sanga. Fa malo si malo tu loto. Ia. A whai o
o po tu ai mai sa tātou wala tolu fita si lima iwa tolu ia o le au fai si tatalo o na tu ai le o ai lava ia o le a fai tau pe ia na tala no atu sanga o le a fai tau le fionga le atua ele wala sau tātou wala ia o le ala la sau no mai ua maua atu Atalo fatu tolu ni tula ya Tonina ia malo lava fa malo si tātou mafutanga tai lava ia le atua le fa malo si le foi tula le po After le lava muta sanga molia fut na payaso. Ia le atua. Ia tia o malfanau nga i wainga ia me si sa we khale sia. Ia le atua to nga lue. Ia la ne ma sanga talo wa moni a talo sanga talo le fat. Ia lo fete la mai lava fionga le atua le ia to lua po malo ia fantasi mai la to fa le lava. Ai o nga ma sani lava. Amen. Le whangaloina si utamatu ina mai no walo. E ma se sia ue kare si ato o malawa i nai tamati na matua. Le loa loa sia ue kare si se i o nai alo mo whanau. Ato fui o whatau tulia tono mauta malawa. E ma se so se pale mai o lo whatau tulia i nisi o lato. Whale o nei tanga tamati tua, whale mai fui o nai whanau. E ma se lato o ro. Tau tolia pe mai tu mau nei o langa. Ia mai se au tinam se au whanau, se i o luamna ia la tō whanau, whamule mole. Lo ia i fui nisi o whanau o lo ngā lulu nei po. Ia o mana o ngā whapitoa e le whanganoina le uso ia pulea ai. O ia i o ia i tua e lo na mauta. Ia a wale to e au ngā i stone fika whale mai. Lo ia i fui stasi o whanau e stasi o tuangane o e wika le ingoa. O tele o mai lua po o te a mai tua ma le whale mai e mana tua o ia tātou ngāputanga. E mai se foi le au malili ma le ainga. Ia o mana o ngana tu ina atu le nei tu lai le awa ma le whanalo whaftai selu mo le awa noa. Ia le atua. Amen. Malo lava uso. Tonina na te sila fia e mau te whaitau ina at pepe a tala no atu sanga. O le nei wa ia i tātou le whaitau langa sili. Ua fio atu i le langi o Yesu le alo le atua. Ia tātou tau fi mau ai i la tātou e tau tino atu. A wae le ia te i tātou se whaitau langa sili e le mawhai o na ti ngā. A lofa whaatasi mai tātou. Io tātou vai. A ua wha oso ina o ia i mea uma pei o i tātou. A ua le ai se anga sala sa ia te ia. O le mea lea ia tātou wha alata atu ai ma le wha malosi. I le nofo ali i au le alofa tūnoa. Ina ia alofa ina ai i tātou. Ia maua ai fo i le alofa tūnoa. E fisoa ni mai. Io na aso e te tau whai. Vi ia o e ta maa wha awhetai ke riso lo mātou wali i whaola. Anganga pa ia lo mātou fisoa ani. Vi ia mātou te si o i lunga e pe o lo wafafine ma le wala au mai. Lana lisi le umi wha penata maa. A ua fefo ia i mai ai ne ia ua fionga le atua. Vi ia la ua fio. Mātou ti talo ta mama le anganga o le whaafetai, asia tupea lava pea, ia wha maalua mao na alo le atua, le maalosi fia maua i taimi ua matua le soifuanga le atua, pa i atu, pa i ane, pa i ifu, o alava tiute, o lo totoe mo lau ngā luenga ta maa, a vatu le maalosi le atua. Mātou ti talo mo o lo tangata mātutua uma o lo aunga ni mai ia le atua o i maota ngase. O lana whanau i ngā luenga, fe pule ai wa ta lofa fe pule ai wa le o toe. Fai maile lalo langi wa le o toe maua se tonga fiti a ola wa fio o lo la lava ia te oeta ma. E lisa saile il maota ngase ia male au malili mai uma tau nei tina tama vi ia masanga vi ia la wafio e matau tia wafionga le atua e fainga tau na toi fa popo ai paulea le atua ma tau te talo le atua o mai po ai lava o langona ina ma fa fofonga mai o wafionga ia pu e atu e fai mola tau a mai se e fa fonga ai le vala au mai e o lo fia lava e fa fofonga vi ia la wafio ai pu e atu mo ila tau awa le taimi o tu ina mai mo i matou ile au nanga le atua e mo i latou uma fa manuia nina mana tatalo wa esi la fia i tu e falo na ainga le atua e fa afetai e fa
ele lau maua fo i le atu ai se tina po se uso fa pe ia e fa manuia fa lau tele lo na fale ia le atu ai fa fetai ona lo fa anga mo e uma lo fa longo mai fa fetai lau fa ma i lau fa amanga longa le atu ai o le anga sala e ala i lona nau i le tangata ma lau fa amalo longa na o e lava tama le fa moe moenga o i matou nei tama i oe matou e fo i lau tala matou te talitonu i fo mai wa uma ona e tofia ina le atu ai matou si atu ma fa apea o matou ma fo ia e fa o nga ina le atu ai a latou tonga fiti lo latou popoto le atu ai fa asai nisi ma le fa soifua malolo ina awana yo matou tangata o lo fa moe ai tama i le suafa le o ke riso o matou wole atu ai amene ma amene Nina tele la wa mo talia mai le semana onga tu inatu e no fangia le atua ya so ani fo i awala nei tula le po malu ruma le timu ya ngale ya ti o to uma na vai temi le afo ya tu ai mauta malawa ya manu ya tele weekend tele mo o to fa pe po tau o tu ma le poe tai tonina so i fu manu ya le fiafi ya so i fu ia tonina so i fu Alleluia. Parfait. Ia, e alua o ia asaua pu. Alleluia. Ia la utalo mo tangata Samoa mo nei au kilangi. Amen. Ia la o mai la se upu mai la na fiong pa ia Filipe e falo na fai upu e ono. Au atu se Awane pole o tō se me tasi, a ia whailo asu o tō manao, i mea umalava i le atua, ta talo le whaatonga atua ma le whaaftai, i o leo whetalai le atua mo oe maa o nei a fiafi tangata Samoa uma i nei au kilangi, ia o amea uma o lo o tō mana o ai, fia mana o mia ni fale, fai mana o mia me o tupest, e fai ai a pili o tamaiti, so soani, mea tau mafa, le ngata leo, so tongi pili, ia mātou te tu ina atu i le mana o lana upu i nei afi sa maua wa e festalai. Aua mātou te pole se me tasi a ia whailo atu i le atua i le tatalo me mātou te mana o ai. Aua o le atua milionea o ia na se fōa ai ati oe maa umea tātou te mana o mia le tu ina atu ai le nei afi i luma o le atua to lua to tolu i mātou te o wha. Tu ina atu mātou tu ina atu wa e festalai lava o mea fususia lalangi e fususia leile langi o mea tala le lalangi e tala ina leile langi i le suafa malo Yesu Keriso. Amen. Amen loto. Tai lava. Tolu fitu te silima iwa tolu wala au mai wha malo le tatalo. Le oro o tatalo ma whafonga mai li polkalame. Ia tu atu ia sanga. Aleluia. Ia la vale atua. Amen. Ia o te pia whaia poila se tatalo mo e loto popole. Ia. Ioe. Amen. Ia le sa fai tau ina atu e tūro, tō Filipi e wha. Amene. Ma ta upu, fai upu e ono. Ia le la upa i e tūro, fai upu e fit. Oi ta alofa. Ma alo lava soi foi atu. Leila ki, ia le. Ia, dai lava le alofa ma le anga lei. Alo. O lo manuia o tō le anga lei le atua. Mene. Ia, papetai. Ia, o le mea maasani lava, nei lava foi ua nofo ma mea ma o tino ngā ina mo fo mai fo whale mai ia nei lava le mea lava e kasi te piu fo i ave solo fo ia le mea lava pa ma le mone ia pa pia fo i seo to o lua o lo i Samoa o lo al fo i fo fuanga le whanau ia e ngata lea si au whanau ma nato whanau pa ma le mole ia na i usa ma tuangane ma lato wa inga ia e le ngata osna i o tama ia to whilau lulu ma si ona usa mana yo la to ainga ainga po si to lua le ngale te fo ainga si to le to fatin mo so mana to fa na e mana e ka le si e le ava mana fa no ano te mama tina fa te fo e ka le si ato fa si ai ia ale si ata ava mana fa no to wala awatuai ia ato no ai ia se teni le lava po fusu ma ia tino ia dai la o le ala tato Aleluia. Lucky. Ia. E si la fia o ele atua. Dai o le lava. Aleluia. Foi mais se lá to sumaleiva.
Pai pasuma tolu. A wasa ia te oe o manatu na tunga. Hallelujah. Na e ufi ia te au ile manawa o lo utina. Exactly. Praise God. Amen. Ia o te lo utina o se tina kerziano. O le lava o na matua fa se au la mosa. Ia le na la. Ia. Hallelujah. Ia lava le atua. Lea la fai mai e tala tuspa ia. O te vivi i atu wai i ate oi. A wana e fai au. Wa lava pupo ngama fai ngata. Amen e o loo e mawhiti ai. Hallelujah. A wane i ngalo na fai o e le atua. Lava. Hallelujah. Praise God. Praise God. A leo lava o loo tātou talo pea i le atua. Amen. E tuina atu o mana onga uma. Ua le tasi se mana onga e te whaailoa mai a mata mai i le tamaoro i Samoa. Mani se le whanau ona o ni fuafuanga o a inga ia ai mai se fo i o le lasi lasi. O le a inga o si uto o lua o lo a inga o a inga tama a inga o tina. Aleluia lo matou. Io e a inga uma. Oe mamau, oe lata mai. Aleluia. Ia. Ewi aina. Mafasia lau tino. A le nā lava e te sa ili lava i le atua i lo wanganga. Aleluia. O lo le na o oe fo i o maua ia tūlanga. Awa abea fo i lau walau mai. Ie wha penai fo i ona wha alango longo mai. Ia nisi o ila tau o lo maua i nei pupuanga ina ia wha pena. Ona tau wivi bea. Aleluia. Ma wha alango lango atu i le atua. Pai mai fo i le pes wha a lango lango wha a lango lango. Aia. Wha a lango lango atu i le atua. Ioi, awa le tātou te iloina lea o ngā o le whaalangolango. A whapene i ta te tau pa ui laro ai te o te soso atu se pou ta te whaalangolango i ai. Aleluia. I ona peile ma wai mai se maros. Ioi, se mapusanga. O lea tātou te tatalo whaatasi ai ma oi. Ina ia e whaalangolango atu ia Yesu. Amene. Ona au mawhala a au whaola a au la bea Yesu e wha mole mole. Wa matu wala au wha atasi mola ua fine le atu. Wale e to atasi o ia. A lea ua to o lua to tolu to wha ia i mātou to a lima i lo ona ia whaasala lau le atua. Wa mātou tutu wha atasi atua i luma la ua fio lo mātou tamapa i ai. Io vai. Whaapuponga mai. Whaapuponga mai pa iane pa iatu. Ioe tama. Te leo na mana o ngā mōlona a inga e tau longo pēa ti ngā ona i alangona le ti ngā mapangita. Wale a vea lea ma mea e whaangata ailo na tau longo mai. Ina i o mātou tutu whaatasi atu mai ia. E abatu lona a inga i ate. Oe ia lo mātou tamarapa i ai. Tari tonu lava i e taulu. Ia, nei mea umale tua mawhainga tāro. A ia whapena ona e tali whaariari mai tama. Ioe tama. La vea i whaaola whaamawhana whana whaapia fia. Whaamalo sia. Oh, hallelujah. E yailo mātou tātou. Oi ole atu ole ola. O le ola nei ma le ola e le uma. O fionga fia lava ia i ova. Ona whaia leo mea mana na o ia i o mātou loto. Io e lo mātou utua. E te talo ina i e whaatupu se fianga e lona loto. E pese ai ma vivi i pēa i ate oi. Ala mai lo vi inga. Ta oto i lo vi inga. No fua i lunga lo vi inga. Aleluia. Wa o fionga a mātou vivi i atu e te a fio ipo. Amen. I lo mamalu, waila e whaasanga tau mai. Pe a whai e te ai fio i pōle atua. Amen. Ta mā ea, mātou te whaatangisia au le whai. Ina ia e alofangia whaamole mole lo mātou atua.
Le suafa manu malu Yesu ke riso le tua mai lona tumwa e se o atu le lofi ona au. Ia pa ia te ele mana o lau fa malu longa mana. Fa amole mole lava tamai ala suafa Yesu. Amen. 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 Leilaki. Papai wala ona o. Papai tele o lo o sa le leito sa no anga patua mo o le o langa ele mai ka singa o matua uma. Ya e o fo na yo ki ia papai ia ele se. Papai lava. Ia. So te loa e po tato le sitan kama ni e te ma langi a te o tōtina. Ia. Papai ia pamani o tō. Manu ia tele o ele laki soifua. Faha. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Da tolu ngona atu le a whamana tuina o le ono se fulfata usanga talu ona tuto o tasi Samoa ea. Mana ia le ai mai se fo inga ngana Samoa na whaatawa ina ile neiva iaso e mimita i lava le tangata mai loa ia. Ile tai ona mawhai ona tatou whaapea wale mawhai tatou wha Samoa. Ia le atua. Ai o sa tatalo o le a tatalo mo Samoa. O le malo Samoa. Ia e uma fo i pe fia tatalo ia le vaenga lea. Ai a fo i. Ai tatalo mo i lato ia po ame ama ile nganga pa ia. Fai mai le salamu se la urufu tasi e loa uma tato. E fa asanga e umata i maunga e o mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani mai ai ova lea. O le na fai le langi a toma le lanolanga. E le tu wina mai ia mapeva lo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia. Fa auta o le leo ia Israelu. Fa auta o le leo ia Samoa. Fa auta o le leo iso se ainga Samoa i New Zealand nei fo fea o le lanolangi. E le moe ia e le moe lava. O Yehova o lo leo ia. O Yehova o lo paolo lea i lo uituta umatau. Wow. Amene tama. E le taia oi le lai le au po le masina le po. E leo Yehova ia te oi. I mea leanga uma lava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Yehova i lo urufafo ma lo urufale. E a mata mai nei lava ai o le whaavavau tama whaafetai ia ua fionga e whaapopo mai le atuai te talo e mau te si i atu le malo Samoa whaafetai mo le ono se furufata usanga whaafetai mo taitai o e tō fia mo le nei vai tau o le soifuanga le atua e mātou te tatalo le atua le poto moni, le poto sili, le poto le lei mai lau a fio ai wā le taitaina o le mātou a tului le soifua le atua e maua le malosi le atua a wā ngā luenga ua e vala au inai i lātou mātou te tatalo mo mata ngā luenga uma le malo o lo i Samoa le atua a wā le whaamanuia ina o a inga a wā le whaamanuia ina o le atunu so se a inga tamā ia tafe atu ma ia tofu sia le atu ai le atu nu atoa mai sisifo sa sae ma tu le atu ai au ne ile ai sesi ele oli ma fia wa ma tau te tali tonu a fia le tangata e fai ngo fia fo ona vivi ma fa fetai e fai ngo fia fo ile atu ai ona avatu le fa manu yanga e fa manu ia ile ali pale mia e fa manu ia ye wat tu mai tofi fa manu ia yo mato fai pule ta mama te te talo atu ai le atunu mamao malolato pale atu le tele o mato te talo le atua ia le filifilinga tonu le atua awa le atua ia sao atu mea le ia lo mato atunu ia te e lava le atua ai ona ola wa fio ni mea ele ono le ai le fainga o le mato malo le atua e faafetai mato te faafetai le atua mai le tumutumu se ia o lava le se la titi le atua ai le fainga anu le pulenga anu le pulenga e o tu mai le foi so se tu malo le atua ele oni tiute mita ai oni tiute fa ai lo lato mata utia malo lato le lei le atua e o le tangata na e fai o le taimi le ai fa ai lo ai ia sili ai le alofa le atua e le alofa ina yo matu tangata matu te tatalo mo fa le pui matu te tatalo mo ofisa onga uma matu te tatalo mo nga
maota ngase uma le atua ia lava le atua le tautua ina ia lava tangata le atua e whaatino ina ngā luenga le atua e whaafetai mātou te tatalo ia le loto fia ma le ori lo mātou malo le loto le whaafetai ia whaafetaia au whaafetaia masanga whaafetaia mea le lei o lo whaia au ai oso ai fo i le fia tautua tuatunu o le tangata le atua e mātou te tatalo le atua ia mamau ni mala ia mamau ni mea e fia fo watu mo lo mātou watunu i Samoa ia e whaamanuia le atua o oe e vala awina o oe e tau o le atua o Samoa whaafetai tama mātou te tatalo fo i mo New Zealand ma le malo New Zealand tama le o whaingo fie le tautua wa loma le pālota ia o le tele o mea o lo suia ai mai se lava mea tautupe o le tamao a inga tama mātou te tatalo ia alo fangia tangata ngase ia alo fangia a inga mātitiva ia alo fangia e o lo sa iri mea ino nofo ai ia alo fangia e o lo nofo i pui o i fafo atu le atua ia le alofa le atua mātou te tatalo ia awa o ila tau ia ta sili atu na manatu ia Yesu tama tatalo le fa kerisi ano ina o le nei atu o New Zealand le atua ia avea le atua mātua o New Zealand le atua mātou te tatalo wha malosi o mātou tai e kālesia wha malosi o lātou tau mawhainga o e kālesia ia maua e le mātou tangata le anganga le atua wa avea i mātou wa mātou loa ke riso na mātou o mai Samoa o mātou loa ia hati lia i o na mātou i loa le atua fisoso ani mai le atua fisoso ani atu fisoso ani ane le atua ia avea le kerisiano i wha kerisiano moni ina ai mātou i le vāma ai mai se lava i lātou te le iloa lau fio ta mā o la mātou te talo lea o lo i lau fio i te talo e te tau ona avatu ai mātou te le fiu le atu ai e avatu o mātou manao mo lo mātou atunu ia ma New Zealand nei ua whaima o mātou ma mea mātou te mauai manonofo ai i le suafa o ke riso amene ma amene Alo, tolu fitu ta silima iwa tolu, wala au mai malo, happy birthday ya Martha, ya nisi na maua ni o lato birthday, ai mai se le tato au tatalo, ia wha manuia le atua, yo tau waso soifua. Tu watu i teine whaia, i le au tamai ta inei monisi tatalo. Ia. O se fia tatalo, ono le aso nei sa o ia i mea lea onga le ngana Samoa. Fai mai e a fua mai maunga te tele le manuia o le nuu. No a mai a leo le salamo a mose. Fai mai o le manuia o e a miotua o le atua e mamalu ai la tou. Mai o le nofo le me lilo e iai le sisi ese. E mau o ia le paolo le ona le malo si o malava. O se fa peatu o lo o malu ia malo olo. O lo o atua o se fa atua ia teia. O wa o ia na te lave ina oil mai leia le fai manu. Ma le fa mai o si ai. E u fi fo ia ia si oio na apau. E te sulu fai fo ilano na apau. E fai alo na fa maoli mau tali puli ma me pui ai oi. Mai e te le fefe le mea matau tia le popo le ufana fana i le leao. O le fa mai e fe alua i po sa ma le mala e fano ai leo tia. Pa usto afe yo taftafa ma le mano lo tuta mtau. Ai le te tai ane ia ti oi. Na ona va ai e yo mata e te loa tfo i tau ia mio leanga. Aleluia e tu ina tu ai le ne yaso fai a onga umalava le a oina. O le ngana Samoa whawhetai la tau ngā luenga mātango fie, aleluia, le ngata foi leo mātua lea o ina o le wha Samoa, vi ia le atua, haleluia, le tiofa mai e a fua mai maunga tele le manuia o le nu, le tioa a pese le whai salamu o Solomon, o tā vista e whasanga e o matai maunga, e o mai ai lo sosoani, o lo sosoani mai ai ova lea, wa o ia le tuli mo e le mo e lava, i le suafa manu malo Yesu Keriso. Amen. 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 Hallelujah. Ia. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Pala mai. Lava le. O sana. Ia ole a utu i whaia. So i se isi a tātou tatalo. Ia. Praise God. E iei le langona e to a tele tangata o lo o mawhatia ma whaapō liulingia la lai tau wa ai. Ona oni mawhatianga o lo o iai. Hallelujah. Ai o lo o tau mawhaile se lamo e lua se fulu ma le fitu. E whaai loa mai. E to e whamanatu mai. Alleluia. Whai mai o Yehova.
O lo'u lama ia. Yes, my light. Pai and mai my o lo'u salvation. o la tanga. Yes. O ai ea o te fefe ai. Yes. Aleluia. O lo'u tau mawhaile a fionga pa ia le atua. E wha ai loa ma ia i tātou. E ave e sere fefe. Yes. Yes. Ona, e tali tonu ina. E taimi tātou te fefe o mai ia. Amen. Amen. Yeah. Ai, e whawhetai lai la fionga pa ia le atua. O loo tau mawhai tau longo mai. Amen. E wha maa losi mai ia i tātou. Amen. E whai mai i o vai o loo maa lama ia. O lono winga ia i mea e wapori o lingia ai le sila ia po tonu a inga. Yeah. Amen. Yes, Lord. Ia i fwoi se tasi o tina ua tu umalos. Tu tonu o le maola. Aleluia o se tasi o tina. Ao ngā ma le tatalo. Aleluia. Ia alela whai mai. O loo mā lama ia. O loo o la tanga. O ai ea se o te fefe ai. Whai mai o Yehova. O le malosi ia o loo o la. O aina e te wha moe ia e malosi ia i lau soifua. Aleluia. Tu wha manatu atu la. Ia e tātou o mātou fwoi. Amen. Pai mai o Yehova o le malosi o lo wola. Pai mai lola ia o te matau e ala ia te ai. Pai mai aua e te tu sauno ina. Mai aungi e ka ku sauno inga le mamaru o le atua. O manatu. Ele o to manatu ia o le isaia la na e lima. Fai upo e walu, fai mai. Awa o manatu, ele o to manatu. Amen. O wala, ele o to wala. Ua feta lai mai le ali, awa e pei ona sili ona mawalunga o le langi. Huhu, hallelujah. Ona mawalunga o le langi, e le lalo langi. Glory to God. Ua fape na ona sili. O maua mai lau whaafonga. Na o mea sili a mea ia a mea le atua mo tātou. E lea mea ni mea whaatau wā. Na o mea sili. Pai mai ua whape na o na sili. O na maualunga o wala. Wala o le atua. E maualunga. E tumu i le alofa. E tumu le loto whamangalo. Aleluia. Lea lai whai mai ei. O wala i o tau wala. Ma o manatu, e sili o tō manatu. Amen. Alleluia. A mea sili ai ma e mai ele tō mo i tātou wha mai. O manatu lai manatu, ai le atua e tātou. O manatu i mea lelei, o manatu i le alofa, o manatu i mea sili. Praise God. So if you wha manatu la, ia i tātou uma po, la tātou au whafunga ile nei tai au. Awa e pei, ona tatoa ifo, o le ua, mai le kiona, mai le langi. Ai whai mai, ele to e fo i atu iau. Wa a mai le, i lalo le kimunga ma, ele koe fo i aku iai. Whai mai la, ele to e fo i atu iai, ai pei tai, e wha asu wina ai le lau ele. Mafua mai ai, pau ale mea lai mga ele atua. Ia kako fua. Amen. Whai mai, ia fua mai ai, matotongo mai ai. O longo winga, e le nga ka whapea e fua. Ai koe kukongo mai fua e longo winga, e fua pea. Amen. E tupu mai ai saito. Whai mai i le lulu saito. Amen. Ma mea e ai, i le ua ai, e whaapea foi. Hallelujah. Whai mai e whaapea foi la upu. E alu watu ai lo ngutu. Amen. O le fufonga leo Yehova e feta lai Samoa. Hosana. Amen. Whai mai e whaapea fo ila upu e alu watu. Mai lo ngutu. Ai leto e fo i fua mai. Te lo o tamai, o tato tamai le mga o e fo i fua akulanga upu. Amen. Ai mga o ia fua. Hosana. Ia saula na upu. E totoina. Mafua. Hosana. Mafua mai. Whai mai la ia. Ai pei tai, ia whai ale mea.
O te loto. Amen. Sana. O le ale mea lai fina ngalo e se le lei o lo tātou o tu. Amen. Praise the Lord. A e mā fau foi, ma o mā fau i ta mā matina tono a inga, ia wa vea o mā e tātou matamā matina. E tātou te mana o ia fua mai e tātou whanau i ni fua e lelei. O le mea nai a laina a vele a onga. O mea nai a laina o a utuspa ia. Amen. Ina ia fua mai. Langa o la au o le whato anga le atua. Le tau tala i ele fionga pa ia le atua. Amen. Fai mai la ia le tala tuspa ia. Fai ale mea o te loto iei. E manu ia fo i le mea o te awina atu iai. Amen. Fai mea nai e awina iai lau tama. Faskore sipi, fai a onga, fo mai. Aleluia, fasala lau lunga o le itio. Aleluia. Ave mataitai o ainga. Aleluia, fai mai. E manu ia fo i le mea o te awina atu iai. A ola ta mai ti e tutu ina atu i le atua. Aleluia. Ma e abatu i le atua. Sila mai le atua. Ia te oele ta martina. Le usa o ma le tuangane. Ei loa. Ei loa ava i le atua. Ei loa o ata mai tusa maona ala a ona matua. Ele te a ese ai. Pai mai o atu maunga. Ma maunga. E leo te tele. Male alanga fia. I o tau luma. Sana. Wow. Aleluia. Ke longa maunga matu maunga iei. A fai o le kouma o le tō ainga o tōnu se nu ia kasi ngā maunga. A langa mai le nu bui o le kengia ngā le makou. Ngu ngai kumai ngai le ofisa mo. E ioi. E o le fai fi aule nā le matou nu nai wa siti atu ina. Le alai fai mai. O atu maunga, ma maunga, e leo te tele male alanga fia. I o tō luma. Amene. Fai mai e pati lima fo i la au umole vau. Oh, praise God. Te iloanga oto. O kako isi kaimi. Kako kele paki. Amen. Ai aka ko va ai aku ngei pa fo peke mu. Wa kire nga paki la au le vau. Sana. Rue ange, rue aku. Ah, ia. Amen. Amen. Fai mai e pati lima fo i la au umole vau. E tupu a ele perosi e sui ya ile la au tui. Amen. Amen. E sele maka o kia a e alo me matu loto. Mai e tupua e le perosi e suia i le au tuitu. E tupua e le atasi e suia i le onga. Ah, ia. Isa. E fai foi. Mai ngoa e vi i a Yehova. Amen. Hallelujah. Hallelujah. A vi i a Yehova a. Wa kire nga wha amanguia mai le atua ia kako mia e whai. Ma wha ailonga e wha ababau. Hallelujah. O mea la e whai e Yehova. O mea e wha ababau. A tātou tu watu i le atua mea uma. Ai wha amua ai le atua mamau ai le vingole. O mea wha ababau na. Ai a whai e loko i kawhia poko. Amen. O le vave mawai ia. Ah, ia. Praise God. Ilo usu wapa Yesu. Amen. Malo sanga. Tolu fitu siliba iwa tolu ia tono le nā lava mai le whaafofonga mai. A le au tatalo mo whale pui. Amen. Tatalo i oro whale tonu ma fau. Ili o se. A whaina whale ma fau. Ia, io vau aulo mātou ta mātou te mana tua le nei taimi le atua. So se fale pui o lo ia nei musila nei le atua. Mātou te talo masi i atu i la wafio le atua. Le o ta ua o le tangata pāngo tā le nei taimi ta mā i le suafa o ke riso mātou te tatalo po o a lava ia maua ni moi mitinga fou o i te tonu o fale pui. Mo mitinga fou ina ia fia le tangata po le a lava le whainga tā na la ai ona o atu i le fale pui ta mā mātou te tatalo i le anganga o le salamo tatalo mo chaplains o atu e asi atu iai tatalo mo counselors e o atu e tala noa le atu ai ali i leo o e uma le atu ai tatalo ia maua atu ai se au wala tatala fai toa e ono to e maua ai le mafau faunga fou a o iai nei taimi whainga tā le atu ai whamanuia a inga o tu ua e o urunga li iwa mo tu sia o mea whape nei le atu ai tu atu i la wafio tatalo mo e uma o lo i le mental health tagata o lo i whaale tonu o le mafau fau le atu ai mātou ti tatalo
talo atu, e tele o whaigata o lo o mātou whaafea ngai le nei taimi, tele o le poto, wha le lalolangi, le tele fo i o whaigata o le tofotofonga o le tangata. Ia male i ua i lava ina o atu i aita mā, ia a o e ua iai nei, mātou te le iloa pe mai e o la iti po fea e o mai iai nei whaafita auri. Ai tu watu ila wafio whaamanuia counselors, whaamanuia ia li i matamai tai fo mai, whaamanuia le au whainga luenga o waile whaingo fie, ia ila tau nei tu ai ngā tinga ai mātou te tatalo le atu wai, po le a lava i se tatalo, ia tatalo ifo lava ia te oe, tatalo ifo i le taimi wala ngona, e lona tangata ua matua i matautia pe o iloa, pe le o le iloa tama, ia au tangole, po ia au tangole tala noa male vala au ia fia ola tama, ia vala au ila ua fio, tatalo mo mental health workers, wha malosi ia ila tau, wha atu lai ia ila tau, ia ile ono sa ile atua ile wha fea ngai male whainga tau, o nei wha le tonu i o mātou tangata, ai mātou te tatalo fo i mo a inga, a wane ingalo le atua ia asi pea ma ia maua awala e o atu iai e asi atu iai tatalo mo e ka le sia whaafetai mo le e ka le sia ke riso i le nei atu nuu atoa o lo o alo lofa atu ma o lo ta ua fo i alato tatalo ta ma whaamalo sia i mātou ia mātou whaia e pei lava o mea na whaia lo mātou whaaola a o iai le lalo langi nei ta ma mātou te tatalo mo pepe fo uma i le tūpā whai lele o lo o iai so se maota fale mai le atua e whaamanuia ma wale malosi le atua e fo i atu whaopopoina o le numera o tangata le atua e ia manuia pepe fo le atua e manutia o lato uola le atua i le ea ma mea o lo o iai ni whaamai le atua whaamamao whaamole ma i lato mātou te tatalo mo whaia o ngā uma whaia o ngā uma lava le atua awale o ina o mātou whanau le atuai e iei le ono sai whaamalosia i lato le atuai mātou te vaai atu lava i polo kiki ma me whaia e mātou te le whaalongo iei mātou te iloa o lo o iei lava o lo o iai lava le tō wha ina ia manatua whaia onga ma le o ina o mātou whanau whaamanuia ia i lātou le atuai whaamanuia i nai whanau le tele o mea whaingata o lo tutupu i vai iei o lātou mata whaalongo iei o lātou taliga i le social media ma mea umatama i le suafa o ke riso mātou te tatalo ia vaia ia lava le mataina e mātua o whanau i ni whaingata ma ni mea o lo o lātou whaafea ngai ai mai se telefoni ma le poto ma le tiapolo o lo whea alua i lava ina ia maua nisi ina te avatua le atua va e alofa le atua e fafangu matua fafangu a inga a wale fea ngai ai le nei taim tama o le tatalo lea ia latu ia ke risolo mātou wali amene sauno mai le o ilunga le laina ia ma lo soifua talofa fionga i wharitua talo me ia mai se fo le wharitua ia sanga mai se wharitua ia tuloto ia o Sam le ilunga le telefon hello Sam ia so falawa Yesu Keriso ia tu ina tu le tama ia Pauli na mi se talo ia Pauli no foi alu eu na tu o ia malfana ia na mi se talo fa malo longa ia ia ma se foi tino le atoto foi malosi le ia so le uso atu ngaluenga ia mo foi mai o fulu ia tu ina foi le pale tua ia pisila ia Australia ia wa pe le fa malo longa le tua ia ia so male aso ia tu ina foi se sta se o le fa ngaluenga e o leki longa ingoa sa mai tu lo na fale ia uta fole o le fale sa ai le lot tala no fai tala fai to te u fale le Hallelujah se o ia ele malo longa le wanganga fai ele tu le va venga ia oi ia tu na tu se na o tonu ia o le o ma liusion tama toi o ia mana yona uso ia o le toi ia o le mana ngana tu na tu Nei fiafi ma lo fa lo lava. Malo se loto. Ia le ali.
Ia. Ua whaafonga le tua i o mana o ngā Sam. Hallelujah. Ia la ua mai ala le upu. Ale atua nei afiafi. Aleluia. Le kolose whawhai upe tolu. I nā te talo ia mo i mātou foi. Ina ia whaava noa mai e le atua se whai toa. O le upu mo i mātou. E tau tala atua i le mea lilo. E winga i a keriso ona o lea foi ua noa noa tia iau. Aleluia. Ua sila fia le atua umana unga umalawa na e tau mai le nei afiafi o le atau asu luma le atua. Aleluia. Tuna atu le ia le tamaya pauli ma le whanau wa sila fia wa tu ua na o le tamama le whanau wa whai malanga le tinai le langi vi ia le atua le whai ngofia le whai ngā malanga haleluia le tamama le nofo alo ia mato tu ina atu i le atua wa ia fesa lai lava aleluia o te le tu o to o matua oti aleluia tu ina atu foi le tinai a pisila aleluia misipati au sitalia tama o le atua whai va venga mato va ia lo wa fine i lo whai va venga ia tele pua ngana mawai o ia e lo va ia lava le matango fio la wa fio lo e whai va venga lava ia te wa feta lai lava la na fio pa ia o la ua nau mai o ia te o le mea le o te whaola i nai o ia o te wha mamalu ia te ia whai mai ona ua i loa e ia lo ngua e se la le matango fio le upa al perfecta le o mose a whai mai ona ua nau mai o ia te o le mea le o te wha mamalu i nai ia te ia e le ngasa o ia sia woi to tonu o fale whai ngā luenga haleluia haleluia o ia festa lai lava o le nei ai se wha longo ia upu nei mawhaia ia e wha atu saina o ia tangata poto whaulo na whare lungo le papa tō mai wanga pesi mai matangi ai lepa u lava o wau whawai ina i lungo le papa ai se wha longo ia upu nei le whaia ia wha atu saina o ia tangata wale whailo na whare i lungo le one mai ia tō mai wanga pesi mai matangi o na pa ua i lea whawhetai ia te oi prada i lo whai venga ma lo tatalo mo i la tau nei ia o tato tu ina atu i le tua wa ia feta lai lava tō lua tō tōle tata noi no suafa ia i whaatasi ma la wafio whamanuia ia te oi i fe au mga luenga ia a vea oe se maaola whale nganga i tō tono le tato ea kalesia ia tupu maola lau whanau e pei o le whato anga na feta lai ia Yesu Keriso au nei o le vile moni a o lo ta mao lenga lua vine ia whamai o la umai fua e teu se wina ia fua mai atiri whamanuia le tua ia te oia le ngata i leo le tamama le no fualo o mea uma wasila fia le tua wa ia feta lai a whaito te ole mai se mea i lo ngoa o te whaia lava i le suafa Yesu Keriso amen amen thank you Lord ia mamoli le nganga whaakutai o tō fionga i whalitua ia mania tere nei a piapia mai whoio saulo tū li whoi ia whole atua pui o tō e taimi i waitu maluenga le ia fiaf kawa o kou le toto Yesu Keriso patan uina i ainga mawalunga i se vi inga o le atua ia manuia tele tau manga o tō nei a fiaf ia vi i ai le atua Sam soifua ia manuia le nei po soifua ia Hallelujah. Ia le atua. Wow, tolu fita silima iwa tolu a whai o nana e fia wala au mai. Ia o le ua mātou le las suru mau tupu minute pule mai la mal mātou pule i o. A o tatalo ia e tele tu a tatalo. Ia. Amen. Glory to God. Hallelujah. Whai mai ua ulu Yesu i tu tonu o le sunako. Ai sa yele tangata ua ngase lona lima. O te tari tonu, o lo ia inisi o lo o ngase i o latou a au. Po o latou tino. Po lima, po vae, ia po whea lava, ia le vaenga o le tino. Ona, fesili atu lea o le au sifi fo i la lea. Ngau kou lo le au sifi lea. Au whaisaio. E te tau ea ona whaamalo lo le sapati. Amen. O lo la tau sue ioe e tau lama. Amen. Yes. Ai se le o Yesu e le kau lama Yesu. Ai sa we whaasau. Amen. Pai mai ina ia la tau momori Yesu. Pai mai oi ea so o tau e ana le man. Leo wakari e Yesu. Pai mai leo fisidi e Yesu ea. E kanga e ngwha amalo lo sapaki.
A lea whai mai le. O aiso o tau e ana le manu. E tasi. A whai foi e pa u. E le tango ea ma a vea e ilunga. Amen. Whai mai le ole o Yesu. Ai le sili e ala le tangata i lo le manu lea. Ai, whai mai. E le sili e ala le tangata i le mamoi. O lea. E ta tau ai o nanga le lei. Amene. A o e iai i ina. A o yeise mea e whaale e tonu ai lo mawhau. A vea o e matangata le lei. Lene ia fiafi. Amen. Alleluia. Whai mai. Ona whetala i atu lea o ia i le tangata. I nā whaaloa loa ia lo lima. O te mana o a whai o e whaafonga mai o ye se mawhatianga o lo tino o iai. Praise God. Whaatua atu ia Yesu lea tātou te talo o ia lea e whetalai e le whaamalolonga i le nei fo i vaenga le whiafu. Pai mai ona whetalai atu lea o ia i le tangata. I nā whaaloa ia lo lima. A e whaafonga mai o whaingata. A le mafo ina whaaloa tu umai ia i lo loto malawanganga. Alleluia. Pai mai ona whaaloa leo lea ona to e le lei ai lea. Elele Yesu elele yai. Amen. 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 Pai mai. Ua o I fafo le au farisaio. Ua la tau tau pule. Ina ia la tau fasioti ia te ia. Amen. Nga mea fasioki ama mea oki mea e whai e ngeka ngaka e kau pule. Jesus. E tau pule leanga. Mai wasila fia Yesu. Ona alu ese ai le o ia. E le manga o Yesu. E ku maua I pe I kukungu ngika ngaka loko e le lea ma le loko le anga ma le loko le alo lofa. Amen. A o lea ua umana whailenga alwe ngā Yesu. Ua malolo le mai. Amen. Praise God. For me ona wha malolo ina le e ia o I lato uma. E ira ila ele ngat paulo le mai fa malolo. A fai pole ala ba sei tu ai ngase o le mafofau o le loto o le tino. Male nganga. Amen. Lo sei mi le leile nei. Sana. Ile suafa manu malu Yesu Keriso fa me feta la Yesu I tangata. Awa ne I fa tau suai. Amen. Alleluia. Fa mai ina ia tau nuu ai le upu ale profeta o Isaia wa whapea mai whaauta. O lau au na o filifilia o lau pele. O te fia iai. E fia iai lo loto. O te tu ina atu lo wanganga iona lunga. Alleluia. O le nganga o le atua. O le nganga o le ola. O le nganga o le alofa. O le nganga I whaamangalu. O le nganga I whaama lo. Vi ia ai le atua. A whai o e whaafonga mai. Vi ia Yesu Keriso. O le alaba se mawhitianga o iai. O le mawhauwhau. O le loto ma le nganga. Amen. I oe. A whai wale mawhaina e vili mai. To a tele na I tangata I lunga o le rest home. E le mawhaina vili mai. Ai whaalongolongo mai. Tatalo ai le mo tangata o le rest home. Pai ane, pai atu, pai ifo iau a au whaola. Wato a tele I lato wa na ave ia o lato tangata. Ona tia ia I le I ina. Alleluia. Io elo mato watua mato te tatalo ina. O loto whaanoa noa, o le loto mawhatia o lo o iai. I le suafa manu malu Keriso, ngalue ina fo I lato, e ona nei matua, e ona nei tangata. Whaatu puse alofa, awane I ngalo. E o fo I teime matu tua ai lato, o le fua e lulu, o le fua fo le nai sele. Ina ia whapena o na alofa ngele to I tato ulo. Wala tale to e fio mai o le ali. Amen. Alleluia. Praise God. E ala ia Keriso Yesu le bala. Amen. Malo sa mo vi ele atua fa malo tatalo fa tai ono sa mai o le tatou pulkalami. O ta ma fa ai I mafutanga fa ipoiponga. Tatalo I le atua tatou tatalo ia malu puipuia. Ia malu puipuia. Ia fa ipoipoina fa nau I oe. Ta mama tu te tatalo. Ia e fa ioe.
ia e te sila fia o lo nofo ai le i fai puipuina o lo iai fuafuanga le atua ia taunu manuia. Ia taunu manuia le atua la tau fuafuanga o wa o lo fina ngalo lea ina ia faa maina i la tau i luma o la wafio le atua ai. Ai mātou te tatai oe, wha maina o le tatalo fo ili nā mātua, mo i la tau uma le atua ai. Awane i ngalo o le atua pa ia o le atua mamana o le atua mamalu. O le atua e ona uma ia, ona fuafuanga i le maua i le tangata. O le atua e pa ia, ma tatalo ai le atua ai, wha malosi ia i la tau, tatalo mo fai poponga uma lava ia malutia. Ia sai tia le atua i to tonu o lo fina ngalo le atua pui le fili mana mai le i ona. E ono oso fai ina i awala le atua le vai ngā mata male. I le atua i le suafa o ke riso. Mātou ti tatalo le atua ia malu puipuia e whaavai i la wafio. Whanau ma tonu a inga o mātou a inga uma. Le ngata i Samoa a o Maori New Zealand e uma le atua. Wa i loa la wafio ia malu puipuia ia fusia. Tau tonga wa uma o na whai luma o la wafio le atua e. Ia ave loa ai lo wanga le lei. Te talo mōna i whanau o lo a tonu o lo sawa ina le atua e mātou te talo i ngā luenga ale social workers a sanga ma i oe le tau mawhai ina ia sao le atuae o la wafio so ani le vao social workers ma o mātou tangata ia whai ngō fie a ua ia ini wha le tonu le atuae mātou te tatalo ia wha tanga ina ni metotia e mawhai ai o na tue wha le lei mea uma le atuae e tue wha le lei le mawhutanga mātua ma whanau le atuae mātou te tatalo foi mo tina o lo iai le mea i tau le pālangi o le domestic violence. Ai mātou te ua wha Samoa o le lima te ina tu lou. Le atua e le atua mātou te tatalo. Ia ino i le ava. Ia ino i le olanga le pūlea. Ia ino le atua wa o matalava o le tangata. Le atua e se ai le atua e. O le ita i te tonu o le loto le atua e. Mātou te tatalo whaatasi atu le atua e. Ia malutia whaaipoiponga na e au maia le atua. Malutia le tina. Malutia le whanau. Ia whaapena fo i le tama le atua e. Alofangia. Le iai au wala. Ngā luenga leo e māsani o na whio ai au wale o le soifua sa o loto tangata tama. Ia whaapea ona e avatu le anganga e. Aua le maa ia avatu le fesoasoani. Ina ia mawhai ai le atua ona fō ia whaafita uli o te tono a inga le atua e. Ta talo mo le ngā luenga e ka le si o malava le atua e. Ta talo mo talo sanga, ta talo mo le atua e le matanga o fio le vaai atu le o atu o tangata fōu i te tono e ka le sia. Le atua e mātou te ta talo le atua e. Ia e sanga ta tala le ala lea whaafitai, whamalo le tatalo, i le atunu o male au tatalo a New Zealand le atua e, mātou te tatalo muri ai la wafio, le anganga o la wafio le atua, i le tangata e nau i le wo o lo wha le tonu le atua e, ina ia maua le saolotonga moni a Keriso, le fafonga ina o a wafionga i so se pule laa le atua e, a wane ina o le mātou wo i le lotu le atua e, o le tō ia te au fo i le tatalo, a wane ingata ina a ia o mātou i loa le atuai, i tā ua ma lea o ngā, ave se oso i wo e tau i ai, po le ani mea na tutupu i le whale sā i le aso sā, i o mātou i loa tau te, e fesoaso ani i tangata, e mai se lava i le whainga tā e ua, ua whainga tā e mātou te tatalo, i a tatala whai totoa, se i ulu atuai le tupu mamalu, o ai ea le tupu mamalu, o le atua le tupu mamalu tamā, le whaatala le ioe, ia whaatanga i mātou, whaatanga i lātou, e fia e tāla noa i le lei ma le matautia o la wafio, whaatanga le ngangana le nāta mā, ina ia mawhai o na whaasa o loto le tangata o lo la fililo, e leo i loa, o lo te le fisoso ani le atua, asia si atu pa i ane, pa i ifo le atua, ia o mātou i loa,
ia o mātou i loa wa masani ai sanga i mea ia le atu ai ina ia o mātou i loa le atu whaalata atu i ai a vatu i ai la ua fio whaafetai mo mātou tai i so se e ka le sia malutia i lātou le malo si fou le poto mai le langi le atu ai a wafu o fuanga ma le so se visiona ono e ka le sia ina ia mawhai o na aluanga i luma ia o le aluanga i luma lea o le maua o nganga mo la ua fio le atu ai ua lata pe ona pese sanga ua lata lea fio mai o lea lii ne ingalo ia i mātou ele i whaaola ina i mātou ona na o mātou ona o isi ia aua ne ingalo o mātou au a inga le loto wha ma ngalo le loto alofa po o awha inga tā le atu ai o vai uso tuangane o a uma le o etua oi le atua fa atala le lei mai ma fafangu i mātou po o a mea ia mātou pe pese ai e ka le sia ina ia mawhai ona va aia ua iei suinga le atua ona i loa le tangata tātou wo le i le tamaita i le tātou te va aia te o sanga lai pese mai lava tātou wo e va aita mā o la mātou ta talo lea le atua e alofa mai alofa atu i o mātou tangata le atua e leo ni mea tali e ai le o langa wha le anganga e serious e matua i matautia le atua ua lata le fio mai o lo walo ne ingalo ia i mātou fa pena fa atala le ina tili mātou masau loto sanga mau ia e mai se nisi le atua e fa fetai mo lato tatalo ina ia fa apea lava fa tai mo Julia le una ina male nei polo kalame le atua o toi titi se fulu fitu tau sanga ai mātou tita talo ia maua se mātou seleselenga le seleselenga ia maua le atua ona o lau vala au pa ia le atua i le tatalo ia o le tatalo le ala atu ia ke risolo mātou ali amene ma amene one more okay hallelujah ai ala salamo i vatas amen tato faita uma amen e mai ole no fol me alilo o ia le sisi e ma o ia paolo le ona le malosi malava o te fape ati a Yehova o lo malu o ia malo olo o lo tua o te fatu tua ia te ia awa o ia na te fape ina oe le mai le fai manu ma le fa mai o ti ai o te mana o mia le amai o le upule a lave ina. Yes, awa o ia, na te lave ina o ai le mai lei, o le kele ia o mai lei. E o ai i tātou te o i le atua. Amen. E tia kele le ke apolo e kau mai ia mai lei. Mai o ia na ale me tala tu spaia o ia na te lave ina o ai le mai lei a le fai man. Male fa mai e oti ai. E paua me sa o ke apolo sa o fasioki. E sa o fa uma. Aleluia e ngaoi. Ai fai mai tala tu spaia e u fi. O ia te oe i ona apa au. E te suru fai fo i lalo ona apa au. Fa me tala tu spaia. E fai alo na wha maoni. Thank you, Lord. Matali pupuni ma me puipuina ai oi. Pe mai la ia, kau kukele ma kakao. Hallelujah. Pe mai e te le matau le mea matau tia le pōma le ufana whana i le lea. O le wha mai e te arwai punta. Ma le mala e whano ai lea o tia. Pa usto awhi o ta stafa. Amen. Ma le mano i lotu tamatau. Ai le tai ane ia te oi. Kei ronga oi. Ngā lo whai ia, you get out. Yeah, it is wafo ke riso. Amen. Yeah. Me nana ba ai ai o mata. E te loa te foi le tau i o ea mi o le anga. A o oi o vai. O lo o malu oi. E lo malu. E lo mako malu. E lo tato malu. Amen. O le fai mai. Na ba ai o mata. E te loa tu foi le tau i o ea mi o le anga. A o oi o vai. O lo malu oe na e faia le sisi le ese ma me e te nofo ai ma tala tis paia ele o ia te o ese mele ele tai ane fo ese mala i lo fale ia awa polo ai o ia ana angelu ia te e tausi ia te o ia wala uma la tau te ave ia te o i o la tau nima wow thank you Lord le ako ke feo ai malo manatu a le kau ave ka kou e lima praise the Lord hallelujah amen oise kou Leai. Oh yeah, lela. I'll do the next Amen. one.
E tausi ia te o yo wala uma la tau te ave ia te o i o la tau lima nei tu ia lo vai se ma e so lia le leona ma le asipi e so lia lava le leona ta noa ma le ta animo ona uana una mai o ia te o le mea lea o te wha ola ina ia te ia o te wha ma malu ia te ia ona o ia wana i loa mai lo ingo te loa oi e wha mamaru koe wha ola ele atua pēa e loa, pēa e sila fialo na suafa. Mai e vala mai o ia te au, ona o tali atua ile ia te ia, o au. O te ia te ia ile, puapua ngā. O te lavea ina o ia ma, o wha atupu ina lo na mamaru, o le o langa e wha fua loa. E mali ai o ia te au. Amen. Ile suafo Yesu. I'll do the last one, Yeah, malo sanga. Yeah, le tu mai le ava no te tasi I o le afionga le tu pe la vana ta ina sanga. Pai mai le Efeso tolu fai upu e surfa le amata mai la. O le mea lea o te toa tuli ai le tamao lo tate wali o Yesu Kiriso. O ia ua wha ingoa ina ai le a inga uma o le langi a toa ma le lalo langi. Ina ia foa ina ia te o tau e tusa ma le whau la I o lona vi inga. Ia wha malo sia o tau le mana e lona lava nganga. I le tangata I to tonu. Ia nofo mau Kiriso I o tau loto I le wha tua. Ina ia maua o tau ma ia whaavae ina I le alofa. Tau te mawhai ai ona I loa le lei o tau a toa ma le aupa ia uma. O le a inga o le winga o le lautele ma le umi, ma le loloto, ma le mawalunga. Ia I loa fo I le alofa o Keriso, o siri ese e le mai loa. Ia whaatu tumuina o tau le tumu uma lava o le atua. Ia te ia. O lena te mawhaia o na whaia o mea uma. E whaasiri lava I mea tātou te ole atu ai. Ma mawhau I ai. E tusa ma le mana o loo matuanga lua I to tonu ia te tātou. Ia te ia le vi inga I le ekale sia o na o Keriso Yesu. Ia u ngā tūpulanga uma. E whaavavau lava. Amene. Vi ia le atua whawhetai sau. Samoa e ua mātou o mai. I le si ui o le mātou polo kalame vi ia le atua whaafetai, masanga whaafetai, o salo me miti o moile nei. Ia vi ia la vale tulne e fia, tō whaia soifua Samoa. O tarasanga se yuli pule tiu ato. Sa iwa le au tulo to mispasi. Soifua ia, Samoa. Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. No, that was all the court, yeah. He said one more. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, he's just doing the song. Hello. Woo! Mala, mala, male.
ilo wala famai no wali Yesu fa afetai ilo wala famai
Nai whawhiwhianga mō tātou i le nei whuivanga la whiawhi e tau alunga tuai ia le tātou porkalame a meso le tautua. Ia anai tina pe o ne le tātou porkalame le nei vanga le a whiawhi ia ma le tautua. Ui la fwoi na malulu e le ngata fwoi lea o le savili ia ma le timunga le mawhai lavona tu ua le tautua nai tina pe o na autova mai awa le tātou porkalame o le talo mo oi. Ia, wha moe ua maua se wha sili ngā malosi ia o lo tino o lo mawhauwhau ia ono o le tātou porkalame pe o nei iai le nei vanga o le whiawhima le tautua nei tina o le swani le mo o e ala le te talo o le wha malo longa. Ia, anga le leifo i le atua i nei tina i le tue tali wantu mo tamalawa. Ia, meise fo i malo longa o le nei po. Ia, mafuafuanga meise o porkalame o le aswa tae au po le whai ungo le neiva yaso. Te mawas whapapongo le tātou porkalame rina i le aso wharaili o le vai aso fau. Ia pe a tātou maulia i siola ma se malo si mai le atua. Ia to e whawhiroa i ma whaatai atu ne tātou o manai paanga le mafuta mai le tātou porkalame wala wafoi. Ia le tātou tautua pio o ne yei le neiva anga le a whiawhi. Tira sa ene Amelia Mikaele tālofa whaatai le whaatasi mai. Ia ropeta pele masina anga lelei anga lofa atu fa taili fa tasimai ile nei fo ia fiafi le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se i esu sulu ia Samoa no uatu nu se i fai mafia matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a oma mane ilano ole ni na o masia ukele Taulanga o Samoa ai mana tu a pea o polu o le ngole o su o motu ele mafai nanga o nangalo le tape mali o vai singano o no ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se i esu solo ia Samoa no uatu se i vai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a oma mane ilano ole ni na o umasia ukele
Berina ole Pasifika e fai mamita mitanga ya ita wafa apea ona lawi loa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se I esusulu ia Samoa lo uaturu se I vai mafia fianga ie banga atele matava olo osisiva hai mapepese matata la tokulele a omae mane ilano ole niu na o umasia upele a omae mane ilano ole niu na o umasia upele Ole si fonga mātango whiala nao le tamaitai o Lady Kiri wa tawalunga tuaile tātou por kalame le nei a fiafi. Ia, te ole upolu whaaftai le whaatasi mai manuia le weekend, Ropeta pele masina, manuia fwe le weekend, tiresa ene. Ia, mana ia tātou wo, uma manai pa anga pe o na maua mai le tātou por kalame i le nei fo i vanga o le a fiafi. Manuia tele malolongo le nei po, meise ia fufuanga ma por kalame o le whaiungo le nei vai yaso. Ia matulanga pe ona iai tātou whelua i le asonga fua i le lofa maranga le lei o le tua sausi whanua seu wha asoi fuia.